Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. M baadiŋolu, ka ali kontoŋ, ka ali bisimilla ka bondi Kibaru Network, ali niŋ ali baadiŋmaa Pa Manneh. Ŋa kibaaroo, m be a samba la naŋ ka bondi bankoo kono kibaaroolu minnu ye a loŋ ko wo le ka bondi King FM, i ye a kana naŋ Ibrahima Jarra niŋ Lamin Sanyang, ka bondi teneŋo la ka taa fo jumoo la. M be naa ŋa wo kibaaroolu le samba ali ye naŋ. M be duŋ na wo kibaaroo kono, koolaa n si jiibeeroo ke minnu fo jee, ka ali tentu, ka ali jayi, ka ali niŋ baara, ali niŋ ali baadiŋmaa Pa Manneh la, abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲimmaa la. Ali be ɲiŋ ne moyi la kibaaroolu to. President Barrow holds talk with Ukrainian Zelensky. I ko a ka munta president walla bankoo ye a loŋ ko President Adama Barrow, a ka munta a niŋ moo ye kacaa soto miŋ ye a loŋ ko Ukraine na president ti, Zelensky, a muŋ tuma le mu a keta, anduŋ i ye muŋ ne kacaa, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la Mai Ahmad Fatty, a ka munta biiroo miŋ ye a loŋ ko wo le be munafandoo labaŋ na walla lafaa la, judicial worker miŋ ye a loŋ ko wo le be dookuwo la tiliŋo la bundaa to aniŋ joojoolu, a ka munta Mai Fatty ko a ye a faasaa le de. Muŋ ne mu ate la daliiloo ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la Old Baddibu Association walla kafoo meŋ i ka a fo a ye ko Old Baddibu, i ye i ɲaakuyaa, i ye a kuwo bayi, tumoo meŋ na i ye Njaba Kundankoo walla Njaba Kunda alifaa doo arrest. A ka munta Old Baddibu maŋ kontaani de, i ye muŋ ne fo, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la soojari kotoo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a maŋ kontaani kuwolu la miŋ ye a loŋ ko mu tankoo bundaa bankoo kaŋ jaŋ. A ye a fo faŋ, a ko bankoo la tankoo miŋ ye a loŋ ko security agency olu ti, a ka munta ɲoomayoo te i dammaŋolu teema de, miŋ mu collaboration ti, sako tiɲata kulloo la karoo la miŋ mu intelligence gathering ti. Muŋ ne mu ate la daliiloo ti, a ye muŋ ne je bankoo la tankoo bundaa to, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la moolu minnu ye a loŋ ko i ye wolu le deport naŋ ka i bondi naŋ Tubaabuduu, itelu ye i buloo coodi meŋ na, wo leŋ Coalition Mansakundaa, Mansakundaa miŋ ye a loŋ ko faŋ, a denna Mansakundaa le mu, sanji 5 tambila miŋ ye a loŋ ko wolu le be maraloo la jaŋ. Fondinkewolu ye i buloo coodi i la de. Itelu be muŋ ne fo kaŋ wo la kuwo to, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la tumoo meŋ na president taata bankoo la bantabaa to, miŋ mu National Assembly ti, pour ka diyaamu banku diŋolu la, a la mansakundaa la taaɲaa to, a niŋ a ye feeroolu meŋ landi. Saayiŋ kuwo be député le bulu de. I be kacaa kaŋ, i be kumakaŋo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko president wo le fo. I be ɲoo sabaa kaŋ a la de, ka kuwolu saata. I be muŋ ne fo kaŋ saayiŋ teŋ, biriŋ president ye a koo dii, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la police inspector doo, miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka mu kisikisiraa le maa ti police kundaa. A taata kiiti buŋo la ka saatari ke kuu la, miŋ ye a loŋ ko be dendiŋ British musoo doo la saayaa la bankoo kaŋ jaŋ. Ate ye muŋ ne loŋ wo kuwo to, a ye a saata kiiti buŋo ye, a ye muŋ ne fo, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la Mai Ahmad, ali be a moyi la fanaŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Tabora Manneh. Ate le fanaŋ mu PAP la naatonkoo ti, miŋ mu PAP ti. A maŋ kontaani de. A ko ɲiŋ judicial bill miŋ ye a loŋ ko faŋ, bankoo la député buŋolu ɲanta sii la a kunna. A ko kuu le miŋ ye a loŋ ko faŋ, ate maŋ a taa, anduŋ niŋ i ye a juubee, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, mansakundaa maŋ balafaa soto banku diŋolu ye. Muŋ ne mu a la daliiloo ti, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wo le moyi la saayiŋ teŋ, ka taa fo talaŋ 12. Lamin Sanyang, Ibrahima Jarra. Abaraka baake. Ka duŋ kibaaroolu kono, ŋa kumaasi niŋ Kerr Fatou la. Honorable Mballow urges government to sever ties with SIPCA. Meŋ ye a safee wo le Ramatoulie Jawo ti. A be a safee kaŋ waatoo meŋ na, Honorable Gibbi Mballow, miŋ ye a loŋ ko wo le mu député ti Fuladu West. I ko ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye Gambia la mansakundaa yaamari, ka a fo i ye ko de, i ye baadiŋyaa kuntu i niŋ Swiss la compagnie ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le mu SIPCA ti, i ye a yitandi. I ko i be a tara la ko de, a ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke ntelu la nafaa ti pour ŋa n faŋ sutuyandi compagnie la. Tumoo miŋ ye a loŋ ko a be député buŋo ɲiŋ, a be kumandi kaŋ, ka a fo i ye ko de, a maŋ ke député buŋo fanaŋ na nafaa ti fanaŋ, pour ka a je ko de a ka munta i niŋ compagnie ye buloo duŋ ɲoo bulu, mennu ye a loŋ ko i maŋ tiliŋ, anduŋ i la kuwo to nakariyaa niŋ tapaleyaa be jee, i ye a yitandi. Tumoo miŋ ye a loŋ ko a be a fo kaŋ, a ko ɲiŋ SIPCA, a mu compagnie le ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a juubee, most corrupt company in the world. Compagnie miŋ ye a loŋ ko compagnie jenkeriŋ baa le mu duniyaa kono, i ye a yitandi. Tumoo meŋ na a ko niŋ i ye a juubee i be a tara la a ye kibaaroo karaŋ i la kuwo to, miŋ ye a loŋ ko i ye a fo ko de, ɲiŋ compagnie la keeɲaa miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke Ghana, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko Gambian bankoo kaŋ jaŋ, walla i la mansakundaa, i maŋ ɲaŋ i faŋ sutuyandi la compagnie la miŋ ye a loŋ ko i toomandiyaa anduŋ nakariyaa niŋ tapaleyaa kuwo, wo le ka fo i la kuwo to, i ye a yitandi. Ɲiŋ ɲaama a ye kumandiroo ke minister la, miŋ ye a loŋ ko wo le ka juubeeroo ke jamaani labaŋ fankoo ka taama ɲaameŋ, meŋ mu digital economy ti. Aniŋ fanaŋ President Adama Barrow, a la noomalankoo miŋ ye a loŋ ko wo le Mohamed B.S. Jallow ti, minister meŋ ka juubeeroo ke tiliŋo la karoo la, Dawda Jallow. A ko i ye ko de, ali ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ali ye ɲiŋ compagnie ɲiŋ, ali ye i la kuwo kisikisi baake, janniŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko kambeŋo be duŋ na i niŋ mansakundaa mansakundaa teema. Bayiri niŋ i ye a jiibee, niŋ mansakundaa ko de, nakariyaa niŋ tapaleyaa, i be wo le kele kaŋ. N maŋ dali la jee, muŋ ne be a saabu la i niŋ compagnie baa buloo duŋ na ɲoo bulu? Compagnie miŋ ye a loŋ ko i too maŋ diyaa nakariyaa niŋ tapaleyaa la, a ye a yitandi. Ɲiŋ ɲaama, n be n booɲoo depitewolu kumandi la, ka a fo i ko de, ɲiŋ compagnie ɲiŋ na kuwo, ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo leŋ SICPA ɲiŋ ti, ali ke moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, ali ye i la kuwo jiibee baake ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, i ye a yitandi. He stressed the importance of vetting every company. A tumoo meŋ na de, a ko a be kummayaa la baake. Compagnie wo compagnie meŋ ye a loŋ ko mansakundaa be lafi la kuu ye duŋ i niŋ i teema, i ɲanta ke la bundaa ti miŋ ye a loŋ ko i ka i la kuwo kisikisi baake, ka a jiibee ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, i ye a yitandi. We cannot just sign agreement. N te tara la jee ka kambeŋo siiɲaa niŋ compagnie ka safaaroo ke, mennu ye a loŋ ko duniyaa kono, i ye a je ko de itelu mu kuruŋolu le ti, a ye a yitandi. The article I read, kibaaroo miŋ ye a loŋ ko ŋa wo le karaŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le ɲiŋ compagnie ɲiŋ, meŋ mu ate ɲiŋ SIPCA ti, i la kuwo ɲiŋ to Ghana bankoo ɲiŋ kaŋ, wo ye a yitandi le ko de, ɲiŋ compagnie ɲiŋ, kene wo kene maŋ tara Gambia bankoo kaŋ, a ye a yitandi. Moo wo moo miŋ ye a loŋ ko wo le presidentoo yaamari puru a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ compagnie ɲiŋ, safaaroo ye duŋ i niŋ Gambia teema, wo maarii ɲanta ka naa ɲiŋ depite buŋo to le, kee leŋ fo musoo leŋ baŋ, a ye a faata, muŋ ne ye a bula ɲiŋ maaɲaa ɲiŋ na, a ye a yitandi. Hani bii Honorable Gibrim Mballow, a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko de, I am writing a parliamentary question. N be safeeroo ke la ate ɲiŋ depite buŋ ɲininkaaroo la, ka ɲiŋ kuwo ɲiŋ ɲininkaa, a ye koyi. Jumaa le faŋo ye presidentoo yaamari puru i niŋ ɲiŋ compagnie siifaa ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye buloo duŋ ɲoo bulu? Tumoo meŋ na ŋa i la kuwo jiibee Ghana bankoo ɲiŋ kaŋ, ŋa a je ko de kene maŋ tara Gambia jaŋ, bayiri i maŋ too maŋ diyaa nakariyaa niŋ tapaleyaa kuwolu la, a ye a yitandi. He emphasized the nation's commitment. Ɲiŋ ɲaama de, a ye a yitandi ko bankoo kaŋ jaŋ, wakiiloo niŋ soobeeyaa le ɲanta ka tara jee fannaa bee la, ka a je ko de, ka sinfaa ɲaalu taa, ka nakariyaa niŋ tapaleyaa kele, i ye a yitandi. Tumoo meŋ na a be a la kuwo ɲiŋ sembentuyandi kaŋ, Honorable Kebba Jallow, meŋ ye a loŋ ko wo leŋ depiteo ti Jarra Central, i ko a fanaŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo de ko Trade Committee, niŋ i ye wo moyi wo leŋ depite buŋo la committee miŋ ye a loŋ ko wolu le ka jiibeeroo ke julayaa niŋ safaaroo la. Wolu keta bundaa ti miŋ ye a loŋ ko moolu mennu ye buloo soto a kuwo ɲiŋ to, i niŋ i kacaata le, tumoo meŋ na ate ɲiŋ SIPCA ɲiŋ, i la kacaa ɲiŋ na, wala tuma kambeŋo miŋ ye a loŋ ko wo le dunta i niŋ mansakundaa teema. Tumoo meŋ na ate Kebba Jallow, a be a fo kaŋ waatoo meŋ na Gambia Revenue Authority, mennu ye a loŋ ko wolu le ka naamoo kaniŋ bankoo tooyaa la. Ministry bundaa meŋ ka jiibeeroo ke naafuloo la karoo la aniŋ bankoo la fankoo. Ministry bundaa miŋ ye a loŋ ko wo le ka jiibeeroo ke julayaa niŋ safaaroo la karoo la. Moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ, tubaaboolu ka meŋ kumandi local producers wala mennu ye a loŋ ko wolu le ka feŋolu dookuu, ɲiŋ jiilamaa feŋolu bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. Wolu bee mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko kacaa dunta i niŋ i teema. Calling the GRA, tumoo meŋ na ŋa GRA kumandi, ministry bundaa meŋ ka jiibeeroo ke fankoo la karoo la, julayaa niŋ safaaroo, aniŋ fanaŋ mennu ye a loŋ ko wolu le ka jiilamaa feŋolu dookuu bankoo kaŋ jaŋ. Honorable Speaker, in that agreement or engagement, tumoo meŋ na kacaa dunta n niŋ i teema, ŋa a kalamuta ko de permanent secretary, meŋ ye a loŋ ko wo le be ministry bundaa to, meŋ ka jiibeeroo ke julayaa niŋ safaaroo la karoo la, a ye yaamaroo dii le ko de ɲiŋ compagnie ɲiŋ kuu maŋ ɲaŋ ka duŋ mansakundaa niŋ i teema. Bari wo ɲaama a la yaamaroo ɲiŋ, i maŋ a muta, i ye a yitandi. He claim, tumoo meŋ na Kebba Jallow be a fo kaŋ, ate ɲiŋ, a ko ɲiŋ SIPCA de, a ke mu compagnie le ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta i be a tara la, has been target of numerous corruption allegation. I be a tara la moo jamaalu bi jee, mennu ye a loŋ ko i ka i tuumi nakariyaa niŋ tapaleyaa kuwolu la. Anduŋ i la kuwo faŋo mu be kisikisiri bundaalu to, wala to i be i la kuwo kisikisi kaŋ ne Swiss bankoo kaŋ aniŋ banku koteŋolu kaŋ, i ye a yitandi. The company was fined. Ɲiŋ compagnie kiliŋo, i be a tara la ko de, i ye kodoo lee kaŋ meŋ ye a loŋ ko a taata kaaɲaŋ dollar kodoo 9,000, aniŋ fanaŋ wala dollar kodoo 9,600,000, i ye wo le lee kaŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Corporate criminal responsibility. Ko i mu bundaalu ti miŋ ye a loŋ ko kuruyaa kuwolu i ye wolu le ke, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ bribery la. Ko i ka dukoo le ke. Banku jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko i ka mamma wolu le to, i ye a yitandi. A former sales manager of the same company, moo miŋ ye a loŋ ko wo le marata compagnie ɲiŋ na waafiroo la, ate ɲiŋ compagnie kiliŋo ɲiŋ to, i be a tara la ko de, i ye a fo le faŋ ko mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye a soroŋ ne buŋ jawoo to, tili 170, i ko a be wo le ke la buŋ jawoo ɲiŋ to, i ye a yitandi. We are not saying compliance should not be attended to. N maŋ tara ka a fo de, moolu maŋ ɲaŋ ka bula siloo nooma niŋ i naata naamu joo la karoo la bankoo ɲiŋ kaŋ. We should all be compliant. Ntelu bee le ɲanta ka naamoo joo. Bari i be a tara la ko de, koroosiroolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be ke la wo fannaa ɲiŋ na. We should consider the fact that n ɲanta ka meŋ jiibee wo lem, meŋ ɲiiɲaata ɲiŋ doo ye, wo le beteyaata ɲiŋ doo fanaŋ ye de, a ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, saata ɲiŋ State of Nation Address, President Adama Barrow, wo lem moo ti miŋ ye a loŋ ko, i ko de i be a tara la, a diyaamuta banku depitewolu ye ka tambi niŋ ate ɲiŋ banku diŋolu la. Daameŋ ye a loŋ ko a ye a fo de, the Public Utility Authority, miŋ ye a loŋ ko wo lem PURA ti, Gambia Revenue Authority, aniŋ Gambia Mansakunda, wolu le niŋ ate ɲiŋ compagnie ɲiŋ, miŋ ye a loŋ ko wo lem ate ɲiŋ SIPCA ɲiŋ ti, a company in South Africa, a be South Africa bankoo ɲiŋ ɲiŋ ne kaŋ, tumoo meŋ na i ye i bula puru ka taamandiroo ke revenue assurance, aniŋ fanaŋ traffic monitoring system, naafuloo kensuŋo ɲoo kaŋ, aniŋ fanaŋ ka munta, mennu ye a loŋ ko wolu le ka dookuwo ke, ate ɲiŋ feŋolu la, ka i la feŋolu miŋ ye a loŋ ko i ka wolu le dookuu, i la bondiri ɲaa ɲiŋ na karoo la, i ka meŋ dookuu, ka meŋ ka finti jamaa kaŋ, a ka finti ɲaameŋ puru ka wo koroosi, ka a jiibee ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Tumoo meŋ na ate ye a fo de, a ko this system is to guarantee accurate taxation. A be dendiŋ meŋ na wo lem ka a je, mennu ye a loŋ ko wolu le ka ɲiŋ jiilamaa feŋolu dookuu. Niŋ a tara nuŋ ko i maarii ye dookuwo ke, i be a je la ko de, i ka naa boyi duuma, ka naamoo joo miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka feŋ joo meŋ siyaata wo ti ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Anduŋ niŋ i ye a jiibee, i be a tara ka jiibeeroo ke bankoo kaŋ aniŋ bankoo ye banta la, mennu ka mamma wo fannaa ɲiŋ na. A meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ate ɲiŋ traffic ɲiŋ na. I ka meŋ dundi naŋ bankoo ɲiŋ kaŋ ka a koroosi, ka a jiibee jelu le dunta. I be a je la i maarii te bori la naamoo joo la. I ɲanta ka meŋ joo i faŋo ye. I ye wo joo ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. I ye wo muta President Adama Barrow bulu, tumoo meŋ na a be diyaamu kaŋ dipitewolu ye. Bari Gibin Mballow, meŋ ye a loŋ ko wo lem ate ɲiŋ Fuladu West la dipitewo ɲiŋ ti, a maŋ kontaani de. A ka ate ɲiŋ compagnie ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo lem SIPCA ɲiŋ ti, compagnie le miŋ ye a loŋ ko a ko i too maŋ diyaa nakariyaa niŋ tapaleyaa la kuwo la. Anduŋ wo ɲaama faŋ compagnie meŋ joko ɲiŋ siifaa, kene maŋ tara bankoo ɲiŋ kaŋ de. Tumoo meŋ na a ko a ye karaŋo ke, a ka feŋ lambuloo doo la, miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta wo le be dendiŋ ɲiŋ compagnie ɲiŋ na kuwo la. Tumoo meŋ na i ko a ye wo fo, Jarra West la dipitewo miŋ ye a loŋ ko, wala miŋ Jarra Central la dipitewo, miŋ ye a loŋ ko ate le fanaŋ mu moo ti miŋ ye a loŋ ko Trade Committee la siirantiyo mu ate le ti. A ko de, i ye fannaalu kumandi le. Permanent Secretary meŋ be Ministry of Trade, wo ye i yaamari, bari i maŋ a la yaamaroo moyi ɲiŋ compagnie ɲiŋ na kuwo to de. Tumoo meŋ na a ye a fo ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, a ko a ka munta de, compagnie ɲiŋ, a ko i ka dukuroo, i ka wo le ke ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Anduŋ wo ye a saabu fo i la sales manager doo bi jee, tili 170 i ye wo soronbuŋ jawoo to, anduŋ saayiŋ teŋ i la kuwo faŋo be kisikisiroo la wo bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko wo lem Switzerland, aniŋ banku koteŋolu, tumoo meŋ na i too maŋ diyaa nakariyaa kuwolu la. Tumoo meŋ na i too maŋ diyaa nakariyaa kuwolu la, dipiteelu maŋ kontaani Swiss compagnie la meŋ be bankoo kaŋ jaŋ. Hani saayiŋ ŋa continue kibaaroolu la, ɲaatonkoo miŋ ye a loŋ ko wo le be patiyo to, i ka a fo meŋ ko PAP. A ko niŋ i ye a juubee ɲiŋ diyaamoo miŋ ye a loŋ ko wo le be siyaariŋ, controversy miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ judicial bill ɲiŋ na, miŋ ye a loŋ ko wo le mu munafantoo ti judgeolu ɲanta meŋ soto la aniŋ dookuulaalu meŋ be tiliŋo la karoo la. A ko a balafaa warata, anduŋ a ye kumandoo ke bankoo dipiteelu la ko i ye a bayi banta, a ye a yitandi kumakaŋo to. Ɲiŋ ɲaatonkoo miŋ ye a loŋ ko ate le be People's Alliance Party, i ka a fo a ye ko Mister Ibrahima Tabora Manneh, ate fanaŋ ye a daa bula ɲiŋ ɲoo sabaa to meŋ ye a loŋ ko wolu be keriŋ bankoo kaŋ bii tiloo la, meŋ mu judicial bill ɲiŋ ti. A ye a yitandi faŋ a ko ɲiŋ balafaa warata, anduŋ moo te ɲiŋ ɲiiɲandi noo la. Niŋ i ye a juubee banku diŋolu la alihaaloo be ɲaameŋ saayiŋ teŋ, bankoo la economy miŋ ye a loŋ ko loŋ fankoo ti, a be ɲaameŋ saayiŋ teŋ, moo te ɲiŋ bill ɲiiɲandi noo la, Tabora Manneh be diyaamu kaŋ. Mister Manneh, i ko a ye ɲiŋ aniŋ kuma kotoŋolu fo audio doo to meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kibaari bundaa buloo laata a kaŋ. Niŋ i ye a juubee i ko saayiŋ teŋ, Gambia la mansakundaa miŋ ye a loŋ ko a la bulu saboolu saayiŋ teŋ i bulata jalayiri baa kono, tumoo meŋ na i ye sinfaa taa puru ka munafaŋo lafaa judgeolu ye, aniŋ mennu ye a loŋ ko wo le judicial workerolu ti, mennu be bankoo kaŋ jaŋ. I ko ɲiŋ naata tumoo meŋ na, a maŋ mee faŋ, former president bill miŋ ye a loŋ ko former president o, a ɲanta nafaa kuwolu mennu soto la, i ye a la billoo pass bankoo kaŋ jaŋ, wo tumoo meŋ na faŋ, moo jamaa maŋ comfortable wo la, wo billoo la, miŋ ye a loŋ ko faŋ former president be nafaa baa soto la jee. Ɲiŋ bill doo fanaŋ fele a fintita naŋ, i ye a yitandi kibaaroolu to. The situation has triggered many are describing it as a Ponzi scheme. Moo jamaa walla kuwo ɲiŋ alihaaloo ɲiŋ, a naata kuu jamaa wulu, jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko i be a je kaŋ ko ɲiŋ mu sinfaa le ti meŋ ye a loŋ ko faŋ i be a taa kaŋ puru mansakundaa la buloolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu ɲiŋ bulu saboolu ti, mennu be bankoo kaŋ jaŋ, puru ka i faŋ na fankamaayandi, banku diŋ toomaalu meŋ ye a loŋ ko wolu be bankoo kaŋ jaŋ, wolu la bataa be continue kaŋ, bari niŋ i ye a juubee faŋ, a ka munta, a mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko hakkiloo faa te a noo la, Tabora be diyaamu kaŋ. Biriŋ a be diyaamu la kuwolu to meŋ ye a loŋ ko be dendiŋ ɲiŋ billoo la karoo la, Mister Manneh be a fo kaŋ, a ko billoo ɲiŋ, moo te ɲiŋ ɲiiɲandi noo la de, anduŋ a jikilatewo warata, bari niŋ i ye a juubee bankoo kaŋ saayiŋ teŋ, a na alihaaloo be ɲaameŋ, bankoo la economy be ɲaameŋ saayiŋ teŋ, jumaa le be ɲiŋ taa noo la, walla hakkili jumaa le be ɲiŋ taa noo la, Tabora be a fo kaŋ. It is disheartening to see executive and the National Assembly. A ko ɲiŋ balafaa warata puru ŋa national na executive meŋ ye a loŋ ko president o niŋ a la ministerolu, aniŋ bankoo la bantabaa meŋ mu National Assembly ti, aniŋ judiciary meŋ ye a loŋ ko wolu le marata tiliŋo la aniŋ luwaa taamandiri ɲaa, puru ŋa wolu je, a ka munta, i be karifaa joo soto la meŋ ye a loŋ ko a warata baake, anduŋ fanaŋ i maŋ naa kontaani walla i maŋ foroyaa soto hani saayiŋ. Wo joo jamaa la meŋ ye a loŋ ko i ka i joo wo le la, meŋ ye a loŋ ko i niŋ wo le ka taa suwo kono, wo bee ɲaa wo ɲaa hani saayiŋ i maŋ foroyaa wo la, i lafita a lafaa la koteke, a ye a yitandi. A niŋ i ye a juubee a be a fo kaŋ, a ko niŋ i ye a juubee mansakundaa la ɲiŋ buloolu meŋ ye a loŋ ko ŋa wolu le faale teŋ, i wolu ka joo meŋ soto, aniŋ niŋ i ye civil servantolu juubee meŋ ye a loŋ ko wolu le mu jamaa la dookuulaalu ti bankoo kaŋ, i ka wolu joo meŋ na, a ka munta hakkiloo faŋo buka a yirika noo, Tabora Manneh be diyaamu kaŋ. This bill is as yet again manifested the government's lack of seriousness. A ko ɲiŋ biiloo, wo ye meŋ yitandi, a ka meŋ seneyandi banku diŋolu ma, wo le mu ɲiŋ mansakundaa la soobeeyaabaliyaa, niŋ a tara i naata banku diŋolu la kuwo la, banku diŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ. Niŋ i la kuwo juubee, ɲiŋ mansakundaa la soobeeyaabaliyaa, ɲiŋ biiloo fanaŋ fele a ye wo yitandi de, meŋ ye a loŋ ko i maŋ banku diŋolu hati, i be i faŋolu le je, i ye a yitandi. Instead of tackling the current predicament, mansakundaa ɲanta meŋ ke la, wo le mu bataa kuwo meŋ be keeriŋ bankoo kaŋ, puru ka wo jaara, banku diŋolu be bataa meŋ kono, i maŋ tara wo ke kaŋ de, bari i be meŋ yitandi kaŋ banku diŋolu la, wo le mu i faŋ kuŋ kiliŋ nafaa doroŋ, meŋ ye a loŋ ko faŋ, hani i be dookuulaalu meŋ ye a loŋ ko i be a fo kaŋ ko i lafita i la juwolu le faa la. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, wolu la dookuwo, hakkiloo faŋ, muɲaa faŋo te a taa noo la. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, i la taamandi buloo yonfata baake i la ofisoolu to, i la dookuu ɲaa la karoo la. Bari faŋ, wolu la dookuwo faŋ, wo te moo ɲaa taa noo la, Tabora ye a yitandi. He urged parliamentarians to restore the confidence of their electorate. A ye kumandoo ke bankoo la dipiteelu la. A ko i ko, ali lannoo bambandi baŋ, walla ali moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ye ali tomboŋ jee, i ye lannoo meŋ soto ali la. Ali wo lannoo bambandi ali niŋ teema baŋ. Ali ye ɲiŋ biiloo fayi banta la. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, moo te yamfa noo la, i ye ɲiŋ biiloo taa, i ye a ke luwaa ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari a maŋ a kooma faŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le mu former president biiloo ti, meŋ ye a loŋ ko banku diŋolu maŋ kontaani a la, i tawuta i ye a ke biiloo ti jaŋ, walla i ye a ke luwaa ti jaŋ. Wo mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a juubee, feŋ maŋ a saabu, niŋ a maŋ ke hadumoo ti, aniŋ faŋ kuŋ kiliŋ nafaa, Tabora be diyaamu kaŋ banku diŋolu ye. An authority in his right mind. A ko niŋ i ye a juubee, ɲaatonkaŋ wo ɲaatonkaŋ meŋ ye a loŋ ko faŋ, a be baluuriŋ walla a ka munta hakkiloo be a fatoo bala, wo te ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, i be ɲiŋ kuwo kidimandi la, puru ka lafaari ke moolu la meŋ ye a loŋ ko faŋ, saayiŋ teŋ faŋ wolu i la salary meŋ mu i la karifaajoo ti, a siyaata, niŋ i ye a juubee moo koteŋolu meŋ ye a loŋ ko wo lemu bankoo la diŋ koteŋolu ti, wolu be baluu kaŋ fuwaareyaa jawoo kono, aniŋ bataa meŋ ye a loŋ ko wolu be wo le kono, a ye a yitandi. A government that feed and care about the plea of its people. Mansakundaa meŋ ye a loŋ ko faŋ, wo tooɲaa tooɲaa, niŋ a tara a la banku diŋolu la kuwo ye a hati, banku diŋolu la bataa ye a hati, wo niŋ ɲiŋ biili siifaa te naa la banku diŋolu kaŋ, meŋ ye a loŋ ko i be moo dantaŋ ne tomboŋ na, i ye wolu fankamaayandi, i ye ɲina bankoo toomaalu la meŋ ye a loŋ ko i be bataariŋ fuwaareyaa jawoo kono aniŋ konkoo, Tabora be a yitandi kaŋ. This government has taken a lot of loan. A ko ɲiŋ mansakundaa ye juru jamaa le taa meŋ ye a loŋ ko i ye a taa banku diŋolu to a la, ɲiŋ mansakundaa ye salaa jamaa le taa meŋ ye a loŋ ko i ye a taa banku diŋolu to a la, meŋ ye a loŋ ko faŋ, i ye technical support jamaa le soto meŋ ye a loŋ ko banta la bankoo ka i maakoyi dookuu bundaalu la karoo la, wo bee i ye a taa banku diŋolu le to a la. A ko bari wo kodoolu le Tabora be ɲininkaaroo la. We are poor today than ever before. Bii lemu Gambia fuwaareyaata ka tambi kunuŋ ti, ɲiŋ kodoo bee meŋ dunta bankoo kaŋ, aniŋ i ye ɲiŋ sadaa meŋ bee dii Gambia la, Gambia ɲiŋ juloo meŋ bee taa, a ko kodoolu le, a be ɲininkaaroo la bari a naata a lafaa jee, a ko bii lemu Gambia fuwaareyaata kunuŋ ti, Tabora ye wo dulaa bambandi. The country is in a sad state. A ko bankoo be sunuriŋ, walla a be sunoo le kono, saayiŋ teŋ meŋ ye a loŋ ko wo lemu Gambia ti. A naata a fo faŋ, a ko mansakundaa, i maŋ tara kuu ke kaŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le be kendiŋ sinfaa sendoolu la, meŋ be dendiŋ yiriwaa kuwolu la bankoo kaŋ jaŋ, a ye a yitandi. Rather, all what we witnessing is incompetency. N be meŋ je kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, wo lemu dookuu noobaliyaa ti, aniŋ kuwolu meŋ ye a loŋ ko wo lemu yiriwaa la naasoo ɲiŋ bankoo kaŋ, PAP la ɲaatonkoo be diyaamu kaŋ hani saayiŋ. Mister Tabora Manneh hani saayiŋ a be continue kaŋ kumakaŋo la meŋ be dendiŋ ɲiŋ biiloo la kuwo la. A ko ɲiŋ maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko faŋ mansakundaa ɲanta a sisoo konkoŋ na. Bari niŋ i ye a juubee, ɲiŋ te moolu la haajoo jaara la, i be a kata kaŋ ne doroŋ, puru ka moo kuŋ kiliŋnaalu walla moo dantaŋ bi jee, ka wolu ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko ka i kidimandi, ka i fankamaayandi, banku diŋ toomaalu be jihadoo kono, a ye a yitandi. In recent times, the kind of mockery and provocation we receive from the executive is beyond imagination. A ko ɲiŋ saayiŋ teŋ walla ɲiŋ waatoolu n be mennu kono teŋ, a ka munta Gambiyaŋ ka hadaɲiroo meŋ soto, aniŋ kuwo meŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲoo kamfandoo ti, n ka meŋ soto ɲiŋ mansakundaa bulu, a ka munta hakkiloo te a taa noo la de. Bari niŋ i ye a juubee, mansakundaa niŋ moolu kuwo kumakaŋolu le, i niŋ kuwolu le ka naa, minnu ye a loŋ ko i be bankudiŋolu hadaɲi la, i be bankudiŋolu kamfandi la, meŋ ye a loŋ ko nafaa te a la, a ko saayiŋ teŋ wo tambita landoo la de, Tabora be a fo kaŋ. In highlights too, a ko niŋ i ye kuwolu juubee meŋ ye a loŋ ko wolu le be laariŋ, Tabora be a fo kaŋ, a ko National Assembly meŋ ye a loŋ ko wolu le mu bankoo la dipitee buŋ ti, aniŋ bankoo la dipiteelu, i maŋ tara kuu ke kaŋ meŋ ye a loŋ ko faŋ, i be moolu maakoyi kaŋ, bari moolu meŋ ye a loŋ ko itelu be wolu le tooyaa la jee, itelu ɲanta loo la wolu le waatoo bee la, i kana ke i faŋ kuŋ kiliŋ na nafaa ti, bari ŋa wolu le je i be baara kaŋ wolu la saayiŋ teŋ, Tabora be a yitandi kaŋ. When will this country develop to a level we all yearning for? Muŋ tuma la ɲiŋ bankoo be yiriwaa la ɲaa la ɲaa meŋ ye a loŋ ko ntelu bee jikita wolu la? Bari niŋ i ye a juubee faŋ, saayiŋ teŋ kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu naasidaalu ti ɲiŋ bankoo kaŋ, a tambita landoo la de, hani saayiŋ Tabora. Jawara be a fo kaŋ. GAP la ɲiŋ ɲaatonkoo, meŋ mu People Alliance Party, a la ɲaatonkoo, a ye kumandoo ke mansakundaa la, ko i ye dookuwo ke baŋ, miŋ ye a loŋ ko faŋ, ka munta i ye dookuu bundaalu yele, meŋ mu employment ti, i ye moolu la baluuɲaa, i ye a faliŋ baŋ, bari baluwo be koleyaariŋ bankoo kaŋ, i ye economy miŋ ye a loŋ ko loŋ fankoo ti, i ye a londi bulu kaŋ, buloo miŋ ye a loŋ ko yiriwaa si naa, bari niŋ i ye a juubee faŋ, mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ke la saayiŋ ɲiŋ mansakundaa taamandi buloo ti, puru bankoo bee la nafaa, Tabora be a yitandi kaŋ. How can we improve the remuneration of people who will be overseeing cases for years? Ntelu be moolu la nafaa kuwo lafaa la ɲaadii le, miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ jooji kiliŋolu, ɲiŋ ne ka tara case kiliŋo kunna, sanji jamaa, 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 i buka case ɲiŋ baŋ noo, moolu be wolu la nafaa lafaa la ɲaadii le, Tabora ye ɲininkaaroo ke. A ko koteke fanaŋ, National Assembly, miŋ ye a loŋ ko faŋ, wolu le be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, aniŋ bankoo la dipiteelu, i ye muŋ ne ke banku diŋolu ye, biriŋ i naata ofisoo to, Tabora ye ɲininkaaroo ke wo fanaŋ na. The betrayal by the executive and other arm of government is evident. A ko janfaa miŋ ye a loŋ ko faŋ, peresidaŋo niŋ a la minisitaalu, aniŋ mansakundaa la bulu kotoŋolu, i ye meŋ ke banku diŋolu la, wo mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be laariŋ ne ntelu bee ɲaa baa la, janfaa ɲiŋ, bari niŋ i ye a juubee faŋ, ɲiŋ biiloo mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a maŋ ɲaŋ na baluu la, Tabora ye a yitandi. It is unjustifiable, unfair, selfish and detrimental to the welfare of the entire country. A ko ɲiŋ mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko hakkiloo te a taa noo la, a maŋ ɲiiɲaa, anduŋ niŋ i ye a juubee tiliŋo ti jee, a be fankuŋ kiliŋ na nafaa le ke kaŋ, anduŋ kuu le miŋ ye a loŋ ko faŋ, a maŋ ke banku diŋolu la nafaa ti, anduŋ kuu le miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke bankoo la taaɲaatoo ti, Tabora be a yitandi kaŋ. Let's not fool our hands. Ali n kana n buloo laa ɲoo kaŋ, ŋa moo dantaŋ bula, miŋ ye a loŋ ko faŋ, i be bo, i dammaŋolu, i be sii la moo dantaŋ, ka bankoo bulandi ɲiŋ ŋayiboo kono, Tabora be a yitandi kaŋ. By all standard, the government of the day is unpatriotic. A ko kuwolu miŋ ye a loŋ ko a be laariŋ, moolu ɲaa be a je kaŋ, ɲiŋ mansakundaa meŋ be siiriŋ saayiŋ tiloo, i maŋ balafaa soto banku diŋolu ye de, Gambia faŋo i maŋ balafaa soto i ye, hani saayiŋ Tabora be diyaamu kaŋ. A kontineeta ka a yitandi, a ko ɲiŋ maŋ ke, a ka munta ɲiŋ maŋ ke jaahali kuu ti, puru ka Attorney General je, miŋ ye a loŋ ko and Minister of Justice, Dawda Jallow, a be ɲiŋ teebuloo walla a be ɲiŋ biiloo landi la taabuloo kaŋ. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, sanji jamaa koomanto, ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a daamuta, bari a maŋ naa sabati noo, a ye a yitandi. Many ask why the move when we have lot of important bills to be considered. Moo jamaa be ɲininkaaroo la, muŋ ne ye a tinna ɲiŋ biiloo be naa koteke, miŋ ye a loŋ janniŋ waatoo la, waatoo miŋ ye a loŋ ko faŋ, bill jamaa be jee miŋ ye a loŋ ko i be kummaayaariŋ, muŋ ne ye a tinna bankoo la bantabaa mu National Assembly ti, i maŋ diyaamu wo biiloolu la, miŋ ye a loŋ ko saayiŋ deŋ faŋ, bankoo la alihaaloo be ɲaamiŋ a be maneeriŋ, wo biiloolu le, muŋ ne ye a tinna minisita niŋ biiloo bi naa koteke, miŋ ye a loŋ ko faŋ, i ye a bayi le nuŋ koomanto, bari minisita ye a murundi naŋ koteke. Bari Tabora maŋ kontaani de, a ko bankoo la bantabaa, meŋ mu National Assembly ti, i ye ɲiŋ biiloo bayi, bari niŋ i ye a juubee, balafaa warata baake, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ɲiŋ judicial remuneration biiloo la, Tabora ye a yitandi, miŋ ye a loŋ ko ate le mu ɲaatonkoo ti, People's Alliance Party, jamaa ye a loŋ PAP. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, Concerned Gambians seek police permit to protest against Judicial National Assembly Officers Remuneration Bill. Meŋ ye a safee wo le Usman Sidi Kante ti Alkamba Times. A be a safee kaŋ waatoo meŋ na, i ko i be a tara la banku diŋolu miŋ ye a loŋ ko i la bankoo la kuwo ye sola, wolu le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye leetaroo samba poliisoolu la kuntoŋ kooma, miŋ ye a loŋ ko wo le Inspector General of Police ti. Kaŋo i be wo le ɲininkaa bulu puru a ye siloo dii i la, balaŋ baayaa i lafita wo le ke la. Wo be dendiŋ meŋ na wo le mu nafaŋo miŋ ye a loŋ ko i lafita ka wo le lafaa moolu ye, mennu ye a loŋ ko wolu le be tiliŋo la dookuu bundaa to aniŋ fanaŋ dipitewolu, i ye a yitandi. I ko i be a tara la ko de, ate ɲiŋ kafoo ɲiŋ, meŋ be a ɲaato wo le Momodou Lamin Manjang, i ko a ye a sabatindi le ko leetaroo ɲiŋ i ye a futandi le ate ɲiŋ poliisoolu la kundaa baa to, May karoo tili 1, walla July karoo tili 1, n be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko n be wo le kono, meŋ mu kunuŋ teneŋo ti, i ye a yitandi. Tumoo meŋ na a be a fo kaŋ, a ko n jikita ko de, a ka munta, ɲiŋ mu poliisoolu de, i be pamiitoo dii la n na le puru ŋa ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko ŋa n na ɲantoo taamandi. Bari niŋ a tara fanaŋ i ye n bali pamiitoo la, n be sii la le, bayiri kafoo ɲiŋ moo kiliŋ nte, n jamaa lem, ŋa sii ŋa a jiibee, muŋ ne bi naa, n bi naa muŋ ne ke la, a yitandi. Bari n be meŋ fo la wo lem, feŋ te ntelu arrêté noo la puru n kana ɲiŋ balambaayaa ɲiŋ ke, i ye a yitandi. Tumoo miŋ ye a loŋ ko a be a fo kaŋ, a ko de, ɲiŋ request ɲiŋ, walla kaŋo miŋ ye a loŋ ko i be wo le ɲiniŋ kaŋ poliisoolu buloo kono, puru i ye ɲiŋ balambaayaa ɲiŋ ke. A ko i be a tara la ko de, i lafita ka a ke kayiroo kono le la, July karoo tili 8, ka bo soomandaa talaŋ 10 ka taa fo talaŋ 12, dipitee buŋo ɲaatiliŋ ɲaa la, a yitandi. A ko wo ɲaama, niŋ balambaayaa ɲiŋ be keeriŋ, diyaamoolu be ke la, baanaalu be muta la ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Anduŋ i be kafu la ɲoo ma kayiroo kono, a yitandi. I can, we assure you, n be ali laamaaniyandi la ko kuu wo kuu miŋ ye a loŋ ko n be wo le ke la, n be a bee ke la niŋ kayira niŋ kayira kono le la. Daameŋ ye a loŋ ko kaŋolu meŋ diita, moolu la ɲantoo fintiwo la karoo la le baŋ, aniŋ fanaŋ fannaa koteŋolu meŋ be dendiŋ jamaa la fintiwo banta, a bee mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a be tara laariŋ luwaa niŋ sartoolu le kaŋ, a ye a yitandi. Mister Manjang, a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko de a ka munta, i mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko, i be jii la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Niŋ a tara i la hamenna kuwo meŋ ye a loŋ ko i lafita wo le la, a kete i ye a yitandi. In their request, the concerned citizens said they advocate social justice. I ko kumakaŋolu to meŋ ye a loŋ ko i ye wolu fo, wo le mu de moolu kono tiliŋo, wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko waatoo bee de ka kanindiroo ke wo la. Lankene moo ye taama aniŋ kaaɲaŋo marali ɲaa la karoo la bankoo kaŋ, i ye a yitandi. They believe top government officials, i laata meŋ na wo le mu mansakundaa la kunu kumbaalu, wolu le mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i be bankoo la feŋo sepuŋ sepuŋ kaŋ. I dammaa le te i maa ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, i be a kudee la kaŋ, aniŋ wo ɲaama fayi doolu bula jee, wolu be bataa kono ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, i ye a yitandi. The National Assembly Salaries and Pension Bill is set for the first reading on July 4th. I ko i be a tara la ko de dipitewolu, wolu ɲanta ka joo meŋ ye a loŋ ko i ɲanta wo le soto la, aniŋ lafaari koteŋo. I ko wo fanaŋ be karaŋ na ate ɲiŋ dipite buŋo to July karoo tili 4, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama, i ka meŋ fo wo le mu, wo kaŋo ɲiŋ, wo be jee le puru ka falindiroo ke kandoo la meŋ ye a loŋ ko wo le be dipite buŋo la kuwo to, walla dipitewolu la kuwo to, meŋ be dendiŋ i la jooɲaa la, karifaa joolu meŋ ye a loŋ ko i ɲanta wolu le soto la, munafaŋo aniŋ fanaŋ i la pensoŋo ɲiŋ na karoo la, i ye a yitandi. If this bill pass, lawmakers will go home with the sum the concerned citizens believe are excessive. I ko niŋ a tara nuŋ ko de, ɲiŋ kaŋo meŋ ye a loŋ ko dipitewolu fanaŋ bi naa wo le landi la i faŋo ɲaa koto, meŋ ye a loŋ ko wo be ke la July karoo tili 4 ne. Niŋ wo fanaŋ tambita, i laata meŋ na wo le mu de, dipitewolu niŋ kodoo le be see la suwo kono, meŋ ye a loŋ ko a fuumata le, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama fanaŋ tiliŋo la dookuulaalu la karoo la, wolu fanaŋ de, i ko i be wolu fanaŋ na fannaa ɲiŋ, a be taa second reading na, wo le mu ka a karaŋ kuuɲaa fulanjaŋo ɲiŋ na, July karoo tili 15. Daameŋ ye a loŋ ko de i be a fo kaŋ address issues of what the justice minister call inadequate remuneration. I ko wo ka fannaa meŋ ye a loŋ ko a ka wo le jiibee, wo le justice minister ko de, siibaliyaa meŋ ye a loŋ ko wo le be munafaŋolu to, ate ɲiŋ tiliŋo la dookuulaalu ka meŋ soto, a ka munta kenoo meŋ be jee, a lafita wo soo le suki la, i ye a yitandi. Judicial Officers Bill, ɲiŋ tiliŋo la dookuulaalu la karoo la, 2024. I ko a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i ye a naa fee naŋ dipite buŋo to seruŋ saŋo. Jamaa bi jee dipitewolu balanta a la ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Anduŋ i ka a kumandi meŋ na wo le mu volcano ti. Moo si a fo dimbaa meŋ ye a loŋ ko a ka bo naŋ konkoo kono meŋ ka woyi. I ka a kumandi wo le la, i ye a yitandi. Justice Minister Dawda A. Jallow, i ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko koteke a muruta naŋ dipite buŋo to aniŋ ɲiŋ kaŋ kiliŋo. Bari tumoo meŋ na a ye falindiroo doolu ke a bala, a be lafiriŋ meŋ na wo le mu a ye tambi, ka a je ko dipite, ate ɲiŋ tiliŋo la dookuulaalu, i la munafaŋo si ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a si yiriwaa ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Bari i ko a maŋ daŋ wo dammaa la, dipitewolu fanaŋ lafita ka joolu meŋ ye a loŋ ko i ka wolu le soto aniŋ fanaŋ fo fannaa meŋ ye wo sansaŋ, i ko i fanaŋ lafita ka wo landi, i be wo landi la dipitewolu ɲaa koto, ate ɲiŋ dipitewolu faŋo la karoo la, July karoo tili 4, meŋ ye a loŋ ko i be wo karaŋ foloo la. I ko de niŋ a tara nuŋ ko wo luwaa ɲiŋ fanaŋ tambita, dipitewolu fanaŋ na karoo la, wolu fanaŋ be meŋ soto la a ka munta, ɲinnu ko a be fuuma la le de. Ɲiŋ ne ye a saabu i lafita balambaayaa ke la, ka i la kontaanibaliyaa yitandi ate ɲiŋ dipitewolu la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, meŋ be dendiŋ itelu faŋo la joo la kuwo la aniŋ tiliŋo la dookuulaalu. Aniŋ tiliŋo la dookuulaalu, hani saayiŋ ŋa continue, Voice newspaper wo le be m bulu, i la kibaarilaa ɲiimaa Silla wo le ye a safee. Gambia diŋo doo meŋ ye a loŋ ko a be sabatiriŋ Germany bankoo kaŋ, aniŋ political commentator le mu, i ka a fo a ye ko Abdoulaye Sanyang, a la suloo yitandi kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ɲoomoyibaliyaa la, walla collaboration meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ Gambia la security agency minnu be bankoo kaŋ jaŋ, a ye a yitandi, a ko a keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta, meŋ ye a loŋ ko wo le mu National Security Forces minnu be bankoo kaŋ, i la ɲoomoyibaliyaa keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, a ye tankoo lanjuuroo yitandi. Sanyang a be diyaamu kaŋ anduŋ i ko moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, a nene dookuwo ke Gambia Armed Forces. A ye a yitandi faŋ, a ko the level of cooperation, meŋ ye a loŋ ko wo le ɲoomoyoo ti ɲiŋ bundaalu teema, sako niŋ i naata intelligence gathering, wo le mu ka kulloo kafu ɲoo ma meŋ ye a loŋ ko be dendiŋ tankoo la karoo la, a ko ɲoomoyibaliyaa aniŋ operational collaboration, meŋ ye a loŋ ko faŋ i la taamandiri buloo ka ɲoomoyoo tara i dammaŋolu teema, wo keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta intelligence ti meŋ ye a loŋ ko wo le mu kulloo bundaalu ti, aniŋ i la sister forces olu, wo mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ tara jee, anduŋ wo kuu mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko security concern le mu bankoo kaŋ jaŋ, a ye a yitandi. According to him, if SIS and CID, ate la karoo la walla biriŋ a be a fo kaŋ, a ko SIS meŋ ye a loŋ ko wo le State Intelligence Service ti, aniŋ CID meŋ mu Criminal Investigation Department, a ko aniŋ military intelligence, a ko niŋ a tara wolu ye buloo dii ɲoo la, i la kuwolu keta kiliŋ ti, bankoo la tankoo la karoo la, a ko wo be maakoyiri baa le ke la, anduŋ a be talaaroo ke la baake, meŋ ye a loŋ ko wo le security lapse olu ti bankoo kaŋ, a ye a yitandi. Sanyang accused the Gambian authority of not treating the security sector reform. A ye tuumiroo fayi Gambia mansakundaa kaŋ meŋ be siiriŋ, ko i maŋ tara taamandi buloo walla i maŋ tara simfaa kende t'a kaŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ falindiroo la, i ɲanta meŋ ke la soko security sector reform project o meŋ ye a loŋ ko a be keriŋ. A ko mansakundaa maŋ siiriyoo so a la, i ɲanta meŋ ke la, i maŋ tara wolu ke kaŋ, wo reform to a ye a yitandi. He explained that the return of the democracy. Ate be diyaamoo kaŋ, a ko biriŋ marali kendoo muruta naŋ meŋ mu democracy ti, a ko Gambia de, a ka munta, i ɲanta kampaŋolu yele la le baake, i ye dookuu kendoo ke meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ intelligence services, wo le mu kulloo polisoolu la karoo la, a ko i ɲanta jee, a ka munta, loodulaa bambandiŋo taa la jee, i be a je la faŋ, mutual reinforcement. Puru jee, i be a je la ko ɲoomoyoo aniŋ a tara karoo bee la, meŋ ye a loŋ ko wo le be bambandiroo ke la itelu niŋ bundaa doolu teema, meŋ ye a loŋ ko wo le mu intelligence gathering ti, ka kulloo kafu ɲoo ma, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ a ka security la karoo la, wo si ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye bambaŋ a ye yitandi. Bari a be misaaloo taa la, biriŋ former dictator Jammeh be nuŋ jaŋ, a ko niŋ i ye a juubee, wo NIA meŋ ye a loŋ ko wolu le be nuŋ jaŋ, a ko wolu ye ke jooraŋolu ti, meŋ ye a loŋ ko faŋ i ka moolu yankaŋ kati ɲiŋ bankoo kaŋ, Sanyang ye a yitandi. Democracy should prompt the security institution to collaborate. A ko biriŋ marali kendoo muruta naŋ, meŋ mu democracy ti, wo ɲanta a tinna la faŋ, security bee ke kiliŋ ti ɲiŋ bankoo kaŋ, i be a je la i be tankoo pamaada la ɲaameŋ, Sanyang ye a yitandi. They are not working together. A ko security i maŋ tara dookuwo ke kaŋ walla i maŋ tara buloo dii kaŋ ɲoo la de, niŋ i naata dookuwo la karoo la. Our institutions are collapsing. A ko n na bundaalu be boyi kaŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le mu mansakundaa la bundaalu ti. A ko i be boyi kaŋ ne, a ko anduŋ security sector reform, meŋ ye a loŋ ko saayiŋ nte hani saayiŋ, kese Mambo Jabato jee, wo mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be looriŋ ne, Sanyang ye wo fanaŋ yitandi. Our sovereignty is at stake. Bankoo la bankuyaa a be lanjuroo kono, anduŋ a naata a fo faŋ, a ko SIS, meŋ ye a loŋ ko State Intelligence Service ti, aniŋ kulloo bundaa walla kulloo police bundaa koteŋolu, mennu be bankoo kaŋ, i la dookuwo, a mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, a ɲanta tara la dulaalu bee to, checkpointolu bee to bankoo kaŋ jaŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le major checkpointolu ti, anduŋ ɲoomoyoo ɲanta tara la jee meŋ mu communication ti, i niŋ sister forcesolu bankoo kaŋ jaŋ, hani saayiŋ Sanyang be diyaamu kaŋ. During Jammeh's time, even every department have SIS. A ko Yaya Jammeh la waatoo la, dookuu bundaa wo dookuu bundaa, kulloo polisoo be jee meŋ ye a loŋ ko i ye a attach jee, meŋ ye a loŋ ko a ka dookuwo ke jee. A ye kumandoo ke, a ko continue, wo ɲaa siifaalu ɲanta continue la. Bari a naata a yitandi, a ko foreign troopolu, meŋ ye a loŋ ko wolu le mu bantala bankoo la soojaroolu mennu be bankoo kaŋ. A ko wolu la continue jaŋ nafaa bankoo kaŋ, banku diŋolu maŋ lafi a la de. Woto i ɲanta muru la le, banku diŋolu ye i la security taa yitandi. What is happening now? A ko meŋ be keriŋ saayiŋ teŋ, wo ye meŋ yitandi, wo ka meŋ yitandi, wo le mu niŋ i ye a juubee n na state institutionolu, meŋ mu bankoo la marali bundaalu ti, walla dookuu bundaalu ti, i maŋ tara de taama kaŋ ko i ɲanta taama la ɲaameŋ, hani saayiŋ Sanyang be a fo kaŋ. Ministers are secured, but citizens are not. A ko minister i ye wolu bee tanka le, bari banku diŋolu wolu maŋ tara tankariŋ de, hani saayiŋ a be diyaamu kaŋ. Sanyang a ye a buloo coodi SIS la, meŋ ye a loŋ ko wo le mu i la boss ti, Ousman Sow, a ko maŋ ɲaŋ na ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, a be ɲiŋ bundaa mara la saayiŋ teŋ. Bari niŋ i ye a juubee biriŋ falindiroo keta, ɲiŋ SIS walla ɲiŋ Mister Sow, ate le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, a be juubeeroo ke kaŋ walla a be moolu kono meŋ ye a loŋ ko kunu kumbaalu le mu i ti, mennu marata nuŋ NIA la, daameŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh ye ke jooraŋo ti, ka moolu ŋayibe ɲiŋ bankoo kaŋ, ka moolu faa, doolu bi jee ka i soroŋ, a tara niŋ luwaa foota ɲoo koo. A ko bari niŋ i ye wo moo kiliŋo je koteke, wo naata mara n na kulloo polisoolu la, a ko balafaa warata de, a ye ɲininkaaroo ke bankoo la kuwolu la. Meanwhile, he accused Jammeh of stoking tribalism. A ko former President Jammeh, moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, niŋ i ye a juubee tankoo bundaa be ɲaameŋ, a maŋ fo a koo de a la tiɲaa. Bari ate le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye sii faramfansoo dundi n na tankoo bundaa kono meŋ mu security ti. A ko security sector, meŋ ye a loŋ ko wo le mu bundaa ti meŋ ye a loŋ ko wo le marata tankoo la. A ko former president keta moo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, ate le faŋo ɲiŋ problemoo bee naa fee Gambia la security kono, hani saayiŋ Sanyang be diyaamu kaŋ. The former president is responsible for the dysfunctions in the security. A ko former President Jammeh, wo le faŋo marata walla wo le faŋo ye a tinna faŋ, security maŋ tara taama kaŋ ko i ɲanta taama la ɲaameŋ. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, a ye meŋ samba jee, wo le mu a divide ti, ka fatamfansi baa dundi security dammaŋolu teema bankoo kaŋ, a ye sii fatamfansoo dundi dammaŋolu teema, aniŋ banku diŋolu maŋ naa laa ɲoo la ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko Jammeh le ye wo bee ke de. A ko bari biriŋ ɲiŋ marali kendoo naata, falindiri baa ɲanta taa la jee, bari a ka munta wolu fanaŋ maŋ tara wo ke kaŋ. A ko bari ɲoomoyoo maŋ tara security dammaŋolu teema, meŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ. Soko niŋ i naata intelligence gathering, niŋ i ye wo moyi doroŋ wo le mu ka kulloo taa, ka a kafu ɲoo ma, ka a tenteŋ, ka a juubee, i ɲanta simfaa meŋ taa la. A ko niŋ i ye a juubee SIS, wo le mu State Intelligence Service, aniŋ CID, aniŋ Military Intelligence, niŋ wolu ye i buloo dii ɲoo la, i ye dookuwo ke, tankoo be sabati la bankoo kaŋ jaŋ, a ye a yitandi. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, My Defence Judicial Officers Remuneration Bill. Miŋ ye a safee wo le Omar Bah ti Standard Newspaper. A be a safee kaŋ waatoo miŋ na, ɲaatonkoo miŋ ye a loŋ ko wo le be Gambia Moral Congress, Bai Ahmed Fatty, i ka a diyaamu taa anduŋ a ye a la faasaaroo dii kaŋo la, meŋ ye a loŋ ko wo le be laariŋ dipitewolu ɲaakoto, meŋ ye a loŋ ko a la coocoo be warariŋ baake, meŋ be dendiŋ tiliŋolu la dookuwo la, ko i la soto buloo ɲiŋ ɲanta yiriwaa la le, i ye a yitandi. I ko i be a tara la ko de, ɲiŋ kaŋo ɲiŋ i ye a landi dipitewolu ɲaakoto seruŋ saŋo September karoo kono, bari i ko wo ɲaama faŋ, a ka munta a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ naa taa ɲaatoo soto, tumoo meŋ na i la hamoo mu meŋ ti wo lem, jiwolu lem baŋ, allowanceolu aniŋ fanaŋ pension miŋ ye a loŋ ko tiliŋo la dookuulaalu ka wolu le soto, wo ɲanta ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta yiriwaa la le, ka tambi i la dookuwo la lambuloo ɲiŋ na karoo la. Sakontuma kiititelaalu mennu ka sii Superior Court meŋ mu kiiti bumbaa ti bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ, aniŋ i la dookuulaalu, i ye a yitandi. I ko mansakundaa ye meŋ fo wo lem, a ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata le. Bayiri a be moolu kili la ka naa ɲiŋ dookuwo ɲiŋ kaŋ, puru ka a je ko de, ka ali dookuwo taa ka ke kiiti kuntulaalu ti bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ, a yitandi. Tumoo meŋ na i ye a fo ko de, ɲiŋ dookuu bundaa ɲiŋ meŋ mu tiliŋo la fannaa ɲiŋ ti, jee mu dulaa ti miŋ ye a loŋ ko i suula la dookuulaa nankamoo meŋ na, kiiti teyoo la karoo la, i maŋ futa noo wo tunkuŋo ɲiŋ to, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama, i ye a fo ko de, tumoo meŋ na ɲiŋ kaŋo ɲiŋ, a landita dipite buŋo ɲaatiliŋo la, massive criticism sa. Moo jamaalu bi jee, miŋ ye a loŋ ko i ye a kuwo ɲiŋ kajafi, i ye a dooyaa taa ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, ka tambi mennu ye a loŋ ko wolu le be ɲanti kafoolu kono, politicianolu lem, ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye a wulindi meŋ kamma wo lem, ka nafaa baa dii moolu la bankoo ɲiŋ kaŋ, miŋ ye a loŋ ko moo dantaŋ ne mu. Tumoo meŋ na bankoo kaŋ moo jamaalu bi jee, wolu be fuwaareyaa kono, i ye a yitandi. Bari tumoo meŋ na ate be diyaamu la ɲiŋ biloo ɲiŋ na karoo la, Mai Ahmed Fatty, meŋ ye a loŋ ko ate faŋo mu lawyer ti, a ko niŋ i ye a jiibee, i be a tara la a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kuwo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le diyaamoo be keriŋ teŋ, meŋ be dendiŋ ate ɲiŋ tiliŋolu la dookuulaalu la munafeŋo miŋ ye a loŋ i ɲanta wo le soto la. A ko kumoolu be fo kaŋ jee ɲaameŋ, a maŋ tara kuu ke laakuuriŋ de, miŋ ye a loŋ ko wo lem tiliŋo maŋ tara ka taama jee, grossly politicized. A kuwo ɲiŋ fanaŋ, politikoo ye wo le dundi jee, ka kuwo ɲiŋ ka kotoo doo ke a la, meŋ ye a loŋ ko a niŋ a wulita meŋ kamma i maŋ kiliŋ. Mai Ahmed Fatty be a yitandi kaŋ. Tumoo meŋ na ate be a fo kaŋ de, a ko niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko de, tiliŋolu la dookuu bundaa, wo lem dookuu bundaa labaŋo ti, banku diŋolu bee ka jiki daameŋ na. Fuwaaroo le mu ti baŋ, fankamaa le mu ti baŋ, fo jee loota le baŋ, wala fo jee lanfuta le baŋ, wala jee bambanta le. A bee mu meŋ ti doroŋ, wo le i be a tara la ko jee lem dulaa ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta banku diŋo bee la jiki dulaa mu jee le ti. Jee lem bundaa ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta de moolu ka sembe jee le la, niŋ kuu naata ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, a yitandi. Tumoo meŋ na a ye taamanseeroo taa, ko niŋ i ye a jiibee kiitiyo doolu tambita le, daameŋ ye a loŋ ko i ye mansakundaa kontiboo i la baaroolu la ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, tumoo meŋ na a ye Yakumba Jaiteh aniŋ President Adama Barrow la kiitiyo, wo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye wo fo ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, a yitandi. Bari wo bee ɲaama, Mai Ahmed Fatty, a ye a je ko de, a ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, ka a fo niŋ ŋa ɲiŋ fo, fo m be darajaa la jee le baŋ, fo m maŋ tara darajaa la jee. Jamaa be miŋ to le, jamaa maŋ tara miŋ to le, wo maŋ ate soola de. Kuu wo kuu miŋ ye a loŋ ko wo le naata, ate hakkiloo ye meŋ dii a la, a ka diyaamu wo le la. Anduŋ ate ye a je ko de, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta le, a yitandi. Tumoo meŋ na Mai Ahmed Fatty be a fo kaŋ, a ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la, ɲiŋ kuwo ɲiŋ a maŋ ke Gambia dammaa ti de. Bayiri niŋ i ye a jiibee, Commonwealth bankoolu, wo lem bankoolu miŋ ye a loŋ ko a ka munta ate ɲiŋ Angleterre wala tubaaboolu ye mennu mara, mennu ye a loŋ ko wo le United Kingdom ti. Ghana lem baŋ, Nigeria, Sierra Leone, ntelu faŋo la ɲiŋ tundoo kaŋ jaŋ. Jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko kari faajoo la karoo le baŋ, nafaa koteŋolu, i ka a dii joojoolu la, a yitandi. Bayiri a ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la kari fula koomanto, Nigeria la mansakundaa, wo le ye lafaaroo ke kari faajoolu la, aniŋ nafaa koteŋolu, miŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta dii la joojoolu la. Wuli kiliŋ wo wuli kiliŋ kono, a 400 i ye wo le landi ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, a yitandi. Both House of Reps, i be a tara la ko Nigeria la dipitee buŋ santonkoo aniŋ duumala kundankoo, wolu bee ye ɲiŋ faasaa le, a tambita ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. A ko niŋ i ye America bankoo kaŋ jiibee, under the rule of 80, i be a tara la ko de, America bankoo a be taamanseeroo taa kaŋ wo le la. Daameŋ ye a loŋ ko de, a ko niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko sartoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be laariŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Joojoo miŋ ye a loŋ ko a siyo be sanji 15, wala sanji 65. Niŋ a tara nuŋ ko de, a maarii retire ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. A mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a naamoo ɲiŋ, a ɲanta meŋ joo la, medical care ɲiŋ, wolu bee mu wala jaate kendeyaa la fannaa la. Nafaalu ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko a ɲanta wolu le soto la, wo bee be dii la a la, a tara nuŋ ko faŋ a ka munta a maŋ jooroo ke wo la, i ye a yitandi. Similar provisions, ɲiŋ kuu kiliŋolu, wolu bee fintiriŋ, i be lankenemariŋ fanaŋ duniyaa dinkiraa jamaalu le to, a yitandi. July karoo kono, a ko seruŋ saŋo, Ghana la mansakundaa substantially increase, i ye lafaari baa ke kari faajoolu la, miŋ ye a loŋ ko aniŋ munafeŋolu, joojoolu la karoo la, wala tiliŋo la dookuulaalu la karoo la, ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. With strong and multi-party support. Daameŋ ye a loŋ ko mennu maŋ tara parti kiliŋ, wolu bee le ye a faasaa. A ye taamanseeroo taa Malawi fanaŋ na, a yitandi. Mai Ahmed Fatty, a ko niŋ i ye a jiibee, joojoolu meŋ mu kiititeelaalu ti, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ ɲaŋ ka janke, anduŋ wo ɲaama faŋ improper influence, kuu maŋ ɲaŋ ka tiliŋ i la, miŋ ye a loŋ ko a si a fo ko de a si a saabu, i maŋ ye ɲaa loo noo i la dookuwo kaŋ puru ka a ke a ɲaama. Ɲiŋ ne ye a saabu a ko wo le de, i la joo ɲanta kendeyaa la baake, a ye beteyaa puru ka a je ka tiliŋo sabatindi aniŋ luwaa la maraloo a yitandi. The public interest, miŋ ye a loŋ ko wo le jamaa la nafaa ti, should not be conditioned to worry about meeting the basic necessities. Jamaa la kuwo ɲiŋ walantuma, a ka munta i be a tara la jamaa la nafaa, joojoolu la karoo la ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko kuu wo kuu meŋ si i la alihaaloo ɲiŋ, a si moolu jutundi a la, walla a si a saabu noo i te i la dookuwo ke la noo a ɲaama ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka arrêter le ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. By the nature, ka tambi niŋ ɲiŋ alihaaloo la, in relation to the complex and sensitive tasks and challenges, ka tambi niŋ i la dookuwo la keeɲaa la, tontondiroolu mennu ka tara laariŋ kaŋ aniŋ bataa kuwolu mennu ka lee kaŋ luwolu, i la dookuwo la alihaaloo ɲanta tara keekuuriŋ ne. A ye tara beteyaariŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Ɲiŋ ne ye a saabu m be a kuwo ɲiŋ pass la. He said that the implicit concept of the judicial independence, niŋ i ye jiibeeroo ke, tiliŋo la fannaa la tarampanbuloo puru i ye loo i faŋo ye, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Wo si futa noo ɲaameŋ, walla wo si kembe noo ɲaameŋ, wo le ka a je ko de, naafuloo siiriŋo, wo ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye dii i la. Compensation miŋ ye a loŋ ko wo le jusuɲa buraŋ kende, wo ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye dii i la. I be a je la i si i la kuwolu ke noo a ɲaama, a ye a yitandi. Fatty admitted lack of effective public sensitization. A ko de, i maŋ jamaa kacandi baake ɲiŋ kuwo la ɲaameŋ. Aniŋ fanaŋ, i niŋ jamaa maŋ sii ka i kalamutandi ɲiŋ kuwo la walla daliiloo la, meŋ be ɲiŋ sartoo ɲiŋ kooma, wo le ye a saabu ɲiŋ coocoo ɲiŋ be waraliŋ a ye nene. Why did it succeed in places? Dinkiraalu meŋ je ko Nigeria aniŋ dulaa koteŋolu to, a kuwo ɲiŋ bulata wo dulaalu ɲiŋ to le. Muŋ ne ye wo saabu? Bayiri i diyaamuta jamaa le ye, i niŋ i kacaata a kuwo ɲiŋ na. Wo ɲaama jaŋ wo le maŋ ke, wo le ye a saabu coocoo be warariŋ de. Bari Mai Ahmad Fatty, i ko ate ko de, ɲiŋ kuwo tiliŋo la, walla nafaa miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ka dii tiliŋo la dookuulaalu la karoo la bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ, a ko ate ye a kuwo ɲiŋ a ye a pass-aa le de. A ko nuŋ niŋ ate be kuwo jiibee la, a buka a jiibee de ka a fo ko haa, jamaa be jaŋ ne, jamaa maŋ tara jaŋ. A hakkiloo ye meŋ dii a la, a ka diyaamu wo le la. Ate sonta a kuwo ɲiŋ na le. Tumoo meŋ na a ka keta banku jamaalu le to, meŋ je ko Nigeria, Ghana, Malawi, America bankoo kaŋ. A ye wolu bee fo ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, a ko a keta jee le. Ɲiŋ ye a yitandi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. A ko bari a ye ɲiŋ kuwo koroosi ɲaameŋ wo lem, tiliŋo maŋ tara ka taama de. Anduŋ politikoo fanaŋ, moolu ye kuwo ɲiŋ ye kotoo doo le ke a la, miŋ ye a loŋ ko faŋ a niŋ a wulita meŋ kaŋ meŋ maŋ kiliŋ. Bari fanaŋ a ko i maŋ jamaa kalamutandi aniŋ ka i kacaa ɲooyaa meŋ be dendiŋ ɲiŋ kuwo ɲiŋ na. Wo le ye ɲiŋ coocoo wuli. A ko wo le ye ɲiŋ coocoo wulindi. Bari Mai ye meŋ ke reference ti, walla a ye meŋ ke taamanseeroo ti, bankoolu mennu a ye fo teŋ, Malawi, Nigeria, America, aniŋ banku koteŋolu. Wolu la dookuulaalu ka i joojoo le la, aniŋ i ka Gambia la dookuulaalu joojoo le la. Wo le ɲanta ke la ɲininkaaroo ti, i la civil servantolu ka i joojoo le la, aniŋ ɲiŋ joojoolu miŋ ye a loŋ ko ate be a misaaloo taa kaŋ, i ka wolu joojoo le la. Wo le mu ɲininkaaroo ti. Niŋ Gambia la civil servantolu la joo juubee, teacherlu lem baŋ, nurseolu lem baŋ, policeolu, soojaroolu, i ka wolu joo meŋ na. Aniŋ niŋ i naata minister la joo juubee, i ye director la joo juubee, i ye joojoolu la joo juubee, i ye National Assembly member la joo juubee. My friend, wolu teemoo jamfara ɲoo la baake. I think for me, faŋ joo lafaa ɲiŋ, it should be like a bottom to top approach. I ye a kumaasi duuma, i ye sele santo. I think a ɲanta ke la wo le ɲaama, then started on top, then i ye naa a miira ko. In fact, niŋ i be joo faŋo lafaa la, meŋ na joo seleta, meŋ na joo be santo already, i be wo la joo lafaa la puru muŋ? Meŋ be duuma, i ɲanta wo le la joo lafaa la, a ye naa sele santo, ko i ye a fo ɲaame. Bari i ye moo la joo lafaa meŋ ye a loŋ already, wo la joo be santo le. Moo bi jee meŋ ye a loŋ ko faŋ, dalasi 3000, 4000, 5000 ka i joo wolu le la. Doolu bi jee meŋ ye a loŋ ko mennu be luwaasoo faŋo la, wo buka i la buŋo faŋo joo noo. Ite ko i be wolu, i ɲaa laa la wolu kaŋ, i ye taa moolu taa lafaa, miŋ ye a loŋ ko faŋ mansa le ka i la buŋo joo, rent allowance, telephone allowance, hani i la mbindaanoo mansa le ka a joo, hani i la motoolu fueloo ɲiŋ mansa le ka a ke jee. I be wo la joo lafaa la for what reason? Kamanda, ŋa diyaamu Suleiman Kamara ye, miŋ ye a loŋ ko wo le mu honorary cyber security advisor to the president, bari fanaŋ ate lem NPP la media and communication secretary. A maŋ kontaani Gambia Democratic Congress la ɲaatonkoo Mama Kandeh, meŋ diyaamuta President Adama Barrow, a ye a yaamari, a ko a ye lafa banku diŋolu ɲoro la maraajoo le bala de, anduŋ a ka munta niŋ ɲiŋ kaŋo ɲiŋ tambita, a si taa saabu noo i la mansayaa la daŋo la bankoo kaŋ ne. Tumoo miŋ ye a loŋ ko faŋ kamanda Kandeh ye wo fo, Suleiman Kamara maŋ kontaani de Mama Kandeh la kumakaŋo la. A ko Mama Kandeh ɲanta taa la a faŋ fahaamundi baake bankoo mara la kitaaboo la, miŋ ye a loŋ ko wo lem constitution ɲiŋ ti. Tumoo meŋ na a ka a la diyaamu ɲaa ɲiŋ, i ye a yitandi le ko a maŋ a la homework ke walla a ɲanta kuwo meŋ ke la janniŋ a be diyaamu la, a maŋ wo ke de, kisikisiroo ye a jamfaa le. A la kumakaŋolu to miŋ ye a loŋ ko a ye wolu le fo. Janniŋ n be Sool soto la line o to doroŋ, ka munta ŋa tenteŋ kibaaroo. Janniŋ m be ate soto la, cyber security advisor, ŋa continue kibaarolu la. Ɲiŋ weekendo meŋ ye a loŋ ko m bota wo le kono, Alkuraan tanka dulaa doo meŋ ye a loŋ ko i ka Alkuraanoo le tanka aniŋ ka karaŋ walla ka karandiru ke meŋ na, meŋ ye a loŋ ko wo le mu diinoo ti, ka a fo karambuŋo ɲiŋ ko Markaz Darul Huda Umar, wo keta karambuŋ ti meŋ ye a loŋ ko faŋ Quranic memorization le mu aniŋ Islamic studies, i ka wolu le ke. Ɲiŋ dimaasi tambilaa, June karoo tili 13, 2024, itelu keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye graduation foloo ke i la karambuŋo to, meŋ ye a loŋ ko meŋ bi taa karambuŋo to taaliboolu moo 11, wolu kono moo saba bi jee meŋ ye a loŋ ko sunkutoolu le mu i ti, walla sunkutundiŋolu le mu, aniŋ moo seyi bi jee meŋ ye a loŋ ko wolu mu kambaandiŋolu le ti, i ye a yitandi kibaaroolu to. Ɲiŋ karambuŋo meŋ ye a loŋ ko Ustaz Ibrahima Koli, wo le mu ɲaatonkoo ti jee, 2021 ne mu i ye karambuŋo ɲiŋ loo, anduŋ meŋ taata fo karambuŋo dindiŋ 100, karambuŋo dindiŋ 13, wolu le be karaŋo la jee. Wolu kono karambuŋo dindiŋ 66, wolu bee be sabatiriŋ jee le, boarding schooloo ɲiŋ to jee, meŋ ye a loŋ ko faŋ, i ka sabati karambuŋo ɲiŋ to jee le. N na kibaari taalaa Amadou Jallow be nuŋ jee, aniŋ mudiroo ɲiŋ ye kacaa soto, n si lamoyi a ye meŋ fo a ye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا، ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. Ustaz Ibrahima Koli, ite le mu mudiroo ti sukuuloo to, i ka a fo miŋ ye Markaz Daaru Khairul Umma for Quranic Memorization, daameŋ ye a loŋ ko moolu ka naa jaŋ ne puru ka a je ka Kuraanoo karaŋ ka a tanka aniŋ meŋ be wo ɲaama. Ali lafita a fo moolu ye, saŋ jumaa le ali ye karambuŋo ɲiŋ loo, aniŋ fanaŋ ɲinaŋ saŋo la, dindiŋ jelu le Kuraanoo ɲiŋ tanka jaŋ? Alhamdulillahi, ŋa Alla sonto, Alla tentu ka sali kiilaa ma. Kuma la sutiyaa fee, ɲiŋ karambuŋo ŋa a loo 2021 after corona pandemic. Kabiriŋ wo to n naata karaŋ, mat mat, janniŋ m be paree la, a ye n taa sanji niŋ feŋ. Yoo, bari n na sawuŋo naŋ jaŋ, totally puru ka naa ka dindiŋolu karandi jaŋ, wo mu sanji kiliŋ niŋ too le ti daal. I ye a kalamuta le. So, bari Ala naata n maakoyi, wo dookuwo ɲiŋ kono kuu jamaa keta jee. Yoo, bari alhamdulillah, komi i ye a loŋ ɲaameŋ Kuraana karandiroo, dimbayaa maroo, a maŋ diyaa, i ka bataa jamaa le karaŋ. Bari waculoo aniŋ soobeyaa, a ye wo le yitandi. Aniŋ ka i ɲaa kaasi duniyaa kuwolu la, i ye i ɲaa tiliŋ soobeyaa kuwolu la. Fo Ala naata mantayaa daŋ ɲinaŋ, ŋa moolu soto minnu ye Kuraanoo tanka, miŋ taata fo dindiŋ 11, kambandiŋ seyi, sunkutundiŋ saba. Sunkutundiŋolu faŋo la side miŋ ye wo saabu, wolu maŋ stay dulaa soto. Wo faŋo be moo bee ɲini kaŋ, daani kaŋ, moo wo moo se maakoyi noo i ye itelu fanaŋ la laadulaa ɲiŋ. Classroomolu bi jee de, bari laadulaa. Boysolu le ye laadulaa soto, wo le ye a tinna sunkutundiŋolu ka naa le i ye seyi. Ɲiŋ ne ye a tinna boysolu la percentage siyaata sunkutundiŋolu ɲiŋ ti. Puru ka dindiŋolu kafundi ɲoo kaŋ, surtout ka Kuraanoo karaŋ, aniŋ ka kiilaa sallallahu alaihi wasallam ka a la sunnoo ɲiŋ nooma balundi. A mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a koleyaa baata le. Moo jamaa ka a fo i faŋ, moo doolu bi jee, i ka i diŋolu fee naata, i korita i ma suwolu kono. Moo jamaa wo le ka i fee naa ɲiŋ taafizi siifaalu to. A fo dindiŋolu minnu be i bulu jaŋ, ali ka koleyaa kuwo soto miŋ badendiŋ karaŋo ɲiŋ na fannaa? Alhamdulillahi, ate karaŋo waati wo waati ate nuŋ koleyaa le mu. Bari miŋ ye ate noo wo le mu sabaroo niŋ muɲoo, aniŋ i ye i ɲaa tiliŋ. I ye a je ko saama, bii a be koleyaariŋ bari saama a be nafaa la le. Wo le karaŋo kay niŋ i lafita i ye kutu a la, wo le ka a tinna i ye ke noo karannaa ti, i ye ke noo lonnaa ti. I be miŋ to bii, niŋ a koleyaata, i ye a ke kuu diimaa ti. Niŋ a diyaata, i ye Ala tentu a kaŋ. Bari waati woto sutuŋ ne mu. Niŋ i sabarita a kono doroŋ, i ka naa finti wo koleyaa bee kono le. A ɲaato bee ka ke i ye niidiyaa ɲiŋ ne ti. So wo koleyaa kuwolu, wolu buka baayi. I ye a kalamuta mara ɲaato. Kaatu moolu be minnu ye a loŋ ko i ye moo kiliŋ, fula, naani, fo moo 10 ɲoŋ, moo jamaa. I maŋ kuluu dulaa kiliŋ, i maŋ wuluu dulaa kiliŋ. Wolu bi naa la with different daajikoo le la. So ite kiliŋ, i ko i ye naa wolu bee ke daajika kiliŋo ti. I ye a loŋ wo te ke la dookuu caahaŋ ti. Dindiŋ jelu le be karaŋo la jaŋ, aniŋ fanaŋ teacher jelu le be jaŋ, minnu ka karandiroo ke, aniŋ fanaŋ karaŋo ɲiŋ wiccoo ɲiŋ be ɲaadii le, ali ka karandiroo ke ɲaadii le? Dindiŋo miŋ ye a loŋ ko i be sabatiriŋ jaŋ permanently, wo lemu dindiŋ 66, wo le be sabatiriŋ permanently. Niŋ i ye a kafu aniŋ doolu miŋ ye a loŋ ko i ka naa le soomandaa, i ye seyi wuraaroo, wolu buka stay, a be taa dindiŋ 113. N ŋa miŋ foloo soto foloo, bawo karambuŋo maŋ mee wo ɲaama, i ye a kalamuta le. Yoo, aduŋ n na karaŋo wuccoo, kabiriŋ soomandaa 8 o'clock fo 6 o'clock wuraaroo. Bari sali waatoolu be wo le kono, kontoŋo fanaŋ be wo le kono, kontoŋo fanaŋ ka domo karambuŋo kono jaŋ. Minnu ka i laa jaŋ, i ka siimaŋ jaŋ ne fanaŋ. Jooroo ɲiŋ be ɲaadii le, niŋ a tara i ka jooroo le ke, moo wo moo ka jelu le joo sanko, niŋ a tara i buka jooroo ke, ali ka sponsor soto ɲaadii le, baluwo ɲiŋ na fannaa? Jooroo ɲiŋ be ɲaameŋ, n na saŋo muumee tumoo 15 ne ti. 15, sankari 12. Jamaa doolu bi jee niŋ ŋa a fo i ka a fo bari ite wo dooyaata le Gambia be ɲaameŋ. N ko i ye ko hani wo 15 wo faŋo, i kana jiibee niŋ moo 10 ne mu, i be a tara maybe moo naani walla moo saba wo le ka a complete noo. Juloo ka tu moolu la, aduŋ a ka lallaŋ ɲoo kaŋ ne i buka naa a ke noo. A ko hani wo 15 wo faŋ, moo saba walla moo naani wo le ka a joo noo, doolu bi jee buka a complete noo, juloo ka lallaŋ ɲoo kaŋ ne, puru ye Alkuraanoo tanka wo dulaa to. Meŋ be diyaamu kaŋ wo le mu Ustaz Ibrahima Koli, a be diyaamu kaŋ n na kibaari taa la Amadou Jallow. Alkuraana karaŋo kummaayaata baake, hani bii doroŋ n ka tenteŋ kibaaroo la, komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ. Ŋa diyaamu Mr. Suleiman Kamara ye, Honorary Cyber Security Advisor to the President, bari fanaŋ ate le mu NPP la Media and Communication Secretary. A maŋ kontaani Gambia Democratic Congress la ɲaatonkoo la, meŋ mu Honorable Mama Kandeh ti. Bari janniŋ ka taa wo, sorry, wala King FM Radio 94.7. A baraka ŋe sura programme o ɲaameŋ. Thank you very much, Jarrah. So programme is the NPP la response machine, you always want to respond to people. But janniŋ ka kumaasi wo to, moolu doolu bi jee maŋ kontaani. President Adama Barrow, i ko a ye jiki la teyindi le, a la State of Nation Address, a la performance ɲiŋ ye a jiki ko nuŋ a be nuŋ tambi la wo la le. Bari wo ɲaama faŋ a la katakuwo maŋ wara, meŋ be dendiŋ wo karoo ɲiŋ na. Tumoo meŋ na, i ko bankoo kaŋ kuu jamaa le be keeriŋ, mennu ye a loŋ ko a ye wolu bula banta la, a maŋ wolu fo. Anduŋ wo ɲaama a maŋ a fo fanaŋ muŋ bataa siifaa le be laariŋ a la mansakundaa kaŋ. Success dammaa, a ye wo le fo, anduŋ i ko kuu jamaa le be jee mennu ye a loŋ ko wolu muruŋ ko moolu le, a maŋ diyaamu wo la. Muŋ ne mu i la take on that? First of all, Jarrah, thank you very much, you know, for having me online. Content about it. Puru ko, the State of the Nation Address, President ye meŋ fo, as you said, i ko moolu ko komeŋ President ye success story or something. N be a fo la moolu ye ko, you know, maybe mennu ye wo feŋ ke, maybe i maŋ President la speech lamoyi kuu. President la speech a start meŋ na wo le mu ɲiŋ ti ko, n be temboo meŋ to duniyaa kono, a la introduction o ye a jiibee wo le mu ɲiŋ ti ko, n na kaŋo be siyaariŋ duniyaa kono baake le, post COVID, aniŋ wolu meŋ be keriŋ instability in sub-region across the globe. A ko wo ye a tinna ko, you know, duniyaa baluwo la ŋataŋo la koleyaa, wo be duniyaa bee le kono. So President wo mention, obviously. And n na kaŋo be Gambia jaŋ ne, and Gambia is not going to be an exception to that. But meŋ be jee wo le mu ɲiŋ ti ko, ate be meŋ ke kaŋ wo ŋataŋolu puru ka make sure wo ŋataŋolu ke i tala jamaanoo kaŋ, President Barrow la speech be wo le kaŋ basically. So, but niŋ i ko ŋataŋolu ɲiŋ, a ka munta cost of living, the president himself acknowledge, ate faŋo ye a suutee a la concluding remark ɲiŋ kono ko baluwo la kuwo a be booriŋ a kalama le, ko koleyaa kuwo le. But i ko he doesn't provide any solution, meŋ ye a loŋ ko it be new, feŋ kutoo meŋ ye a loŋ ko moolu si a fo de, ɲiŋ moo si ɲaa loo noo wo kaŋ, ko president ko i be ɲiŋ simpaa ɲaa kutoo le taa la, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ puru ka baluwo la kuwo ɲiŋ ka a tala wo bala. Waatoo bee la a ka meŋ fo wo le, we put in fiscal prudence, meŋ ye a loŋ ko wo le taamandiri ɲaa naafuloo la karoo la, puru ka loŋ. But specifically, a be muŋ ne ke kaŋ wo fannaa ɲiŋ ne kamo? He wasn't specific. He's very specific through a la action meŋ be keriŋ on the ground. First of all, Jarrah, as you understand, duniyaa be palaasolu to bii, post COVID aniŋ ɲiŋ duniyaa keloolu mennu be keriŋ in the sub-region, across Africa and across the globe, wo ye a tinna le ko, you know, baluu kuwo koleyaa, wo maŋ ke Gambia doroŋ. Ŋa a je le price will have skyrocketed. Bari president be meŋ ke kaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, moo wo moo ye a loŋ ko ite la buntuŋo be banta la bankoo le kaŋ, konkoo maŋ bo ite la. A ye meŋ ke before wo le mu ɲiŋ ti ko ka maani bootoo ka feŋ bondi jee meŋ ye a loŋ ko no moolu si a afford noo. Although even a la president said yes, maani bootoo feŋketa le. Bari feŋo meŋ i ka a dookuu, sometimes no i ye fonkoo soto. Wo le ye a tinna a ye meŋ soto i ka a fo meŋ ne ko rice self-sufficiency and food self-sufficiency. Ɲiŋ mansakundaa be meŋ ke kaŋ. Anduŋ ŋa wo je le, wolu they are tangible, during our industrial tour, n taata Gambia bee kono, moolu ye a je le jaboolu be produce kaŋ in industrial scale. Moolu ye a je bananoo be produce kaŋ in industrial scale. Ŋa maani kewolu je le meŋ ye a loŋ ko is kilometers, Jah Agro Farming, CRR South, n taata CRR North, aniŋ dulaa to taariŋ, meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ dookuwolu be ke kaŋ jee le. But the idea that aniŋ fanaŋ janniŋ bii n taata fo ɲiŋ dulaa to Demba aniŋ dulaa to, meŋ ye a loŋ ko poultry farms wolu be ke kaŋ jee, meŋ ka siisewo niŋ siise kiloo. Oh, we are starting, we are getting there. Aniŋ ŋa a je le fanaŋ ko. So, bari i ye a miira banku diŋolu la hope maŋ crash after Doctor Ceesay ɲolu la baŋo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke, Minister of Agriculture, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye a tuumi le. Initially, i ko a ko depitewolu ye le, 2025, 2026, Gambia be i faŋ tarandi la maanoo niŋ maanoo la kuwo to bankoo ɲiŋ kaŋ ne. Bari wo dulaa to miŋ ye a loŋ ko over the weekend, wolu ye diyaamoolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le ke kibaari talaa le. He said 2030 now. No, no, no. 2025, Jarra, nte nene maŋ wo moyi minister ɲiŋ na, because niŋ i ko bankoo be a faŋ tarandi la maanoo la fonkoo la 2025. Wo te ke noo la sanji 2, wo te ke noo la sanji 3 kuu ti. Because meŋ be jee wo le mu ɲiŋ ti ko maani dookuwo meŋ be keriŋ, we have to change to industrial scale of farming. And wo need infrastructure la meŋ ye a loŋ ko ka wo le ke in place, wo maŋ ke caakaŋ ti. So, ka a fo ko komeŋ ko be ke la 2010, well, nte maŋ wo moyi president wala maybe I might have I'm not saying the president, I'm saying the minister. Jarra, meŋ koyita, fo a koyita, wo le mu ɲiŋ ti ko, plans are in high gear and things are tangible on the ground. Ɲiŋ dookuwolu be keriŋ ne ka make sure we have food self-sufficiency and rice self-sufficiency in this country. So, but also, moolu be nuŋ, i ko i be nuŋ anticipate kaŋ ne ko the president will tell, a be a fo la Gambia diŋolu ye, seri ka ko dookuu 100,000, 50,000, i be wo le provide la. How far have we gone? I ko a be wo fannaa ɲiŋ, a maŋ wo address. In fact, doolu be president o tuumi kaŋ ne, i ko ɲiŋ doroŋ, i ka a ke le dankoŋ doroŋ constitutional requirement ne mu puru a ye diyaamu banku diŋolu ye. Bari jamaa bi jee puru ka kontiboo, a ka koleyaa baake le. Bayiri aniŋ feŋ taamandiri wala kumakaŋolu mennu ka naa seenuŋ, aniŋ ɲinaŋ i buka ke kiliŋ ti. Wo ka a saabu faŋ, a ka koleyaa, i ye a loŋ ali be looriŋ tunkuŋ jumaa le. I be muŋ ne fo la wo to? Not at all, Jarra. You see, when they talk about, you know, 150,000 employment puru ka create, you see, the number, it doesn't necessarily mean that, you know, factory kiliŋ ne be loo la doroŋ, you know, i ye wo create. Bari ɲiŋ mobilisation meŋ be keriŋ puru ka make sure ka food self-sufficiency soto from the production level all the way to the supply chain, wo bee wo employment. But do you think it was not I'm coming, I'm coming, Jarra. I'm coming, Jarra. On CRR South, i be a realize la ko wo banana kunkoo meŋ be jee, meŋ ye a loŋ ko, you know, wo bee be government na food self-sufficiency le kono ka investor encourage puru i ye naa bankoo kaŋ. Wo moo meŋ be dookuwo la wo to, moo 10,000 jamaa le be dookuwo la wo to. You understand? And these things are coming on. You know? So, president maŋ a fo doroŋ ko, komeŋ ko ɲiŋ be ke la just like that, you know, but this has started. But he could have given us an update. That's why president is so serious about this fonkoo. That's why, you know, you have TVET centers across the country. Meŋ ye a loŋ ko moolu be meccewo karaŋ na, hani mennu bota madrasolu to, i bi naa ɲiŋ TVET center to ka meccewo karaŋ, i si dookuwo ke noo faŋ ye. Fisheries Institute fanaŋ be loo la Gunjur, meŋ ye a loŋ ko foundation laata le, wolu fanaŋ moolu be ɲee deemoo karaŋ na jee, i bi naa baa kono. So you see, all these things combined together, president ko, bari moolu ka meŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, president ko moo 150,000, ile or something. They are across the country. So, but what I'm saying, I'm not even questioning his commitment towards that. N maŋ tara ka wo ɲininkaa. What do you think, a maŋ ke nuŋ a kaŋ ka a je ka banku diŋolu update, the level that we are? M be tunkuŋ jumaa le to wo fannaa ɲiŋ na. Yes, yes. But what update? In fact, I would suggest that the speech writer was trying to run away from accountability. That's why I want to include you. Not at all. Not at all, Jarra. Not at all. You see, I think, you know, it's your responsibility, Jarra, as a journalist, for example, niŋ president wo fonkoolu fenke during his State of the Nation address, when the appropriate ministry be jee, like the Minister of Trade, I myself can facilitate that, you know, puru minister ye a yitandi i la ko, you know, how far are we into those things? So, and the meŋ fanaŋ moolu ye, Jarra, wo le mu ɲiŋ ti ko president maŋ daŋ wo la ka a fo ɲiŋ bankoo kaŋ, komeŋ ko 150,000 job meŋ fo. President ye a yitandi moolu la ko komeŋ aniŋ bantala bankoolu, countries like Saudi Arabia, aniŋ dulaalu. Baawo duniyaa, we are not living in a no man's land. Because meŋ be jee wo le mu ɲiŋ ti ko saayiŋ duniyaa, we are living in a global village. Moolu be Angleterre be dookuwo la America. Moolu be America be dookuwo la Angleterre. Woto moolu ye bo Gambia jee, i taa dookuwo la Saudi Arabia, contract ko i saani i la dookuu kendoolu ke, ka i la dimbaalu nafaa, wo fanaŋ is in high gear. Jarra, so president o, a maŋ tara base dulaa kiliŋ kaŋ, a lafita make sure la ko, komeŋ youth empowerment, youth olu la, donc puru employment soto bankoo kaŋ, wo maŋ, feŋ maŋ ke president la preoccupation, wo le ye a tinna a ye TVET center loo, wo le ye a tinna a maŋ daŋ wo to, a ko hani mennu bota madrasolu to, i maŋ ɲaŋ na sabari siiriŋ, niŋ i lafita i ye sign TVET center to, i ye dookuwo ke, i ye meccewo karaŋ jee. So, but a ka munta ɲiŋ Judicial Officers Bill, meŋ ye a loŋ ko wo le be depitee buŋo ɲaatiliŋo la. Moo jamaa le diyaamuta jee. But when Mama Kandeh diyaamuta doroŋ, a ka munta Saul, you want to respond to him. I la fo a jaabi la a la kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo. Anduŋ ŋa a miira moo jamaa le at their corners clap for Kandeh. Fo a ye waati, a ye fintoo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke puru ka a kaŋo fayi. Meŋ be dendiŋ ɲiŋ kuwo la, meŋ ye banku diŋ jamaa suula. Muŋ na i maŋ kontaani Kandeh la kumakaŋo? Jara, first of all, meŋ ye, komi niŋ i ye kuyaata Kandeh ko la, a maŋ ke komi n maŋ kontaani, donc, because meŋ be jee, Kandeh for being an MP for sanji kese 10, Gambia la depitee buŋo. This is just a constitutional requirement, bill meŋ bi taa teŋ. This bill is a constitutional requirement according to section 142 of the 1997 constitution. A ye requirement o ke le ko ka a je ko moo ɲiŋ biloo ɲanta taa la le through parliament. But Yahya Jammeh la time, for some reason, biloo ɲiŋ maŋ naa. President Barrow be judicial transformation o meŋ na, this part of it, it says a judge or of a superior court and shall be entitled to such salary, allowances on retirement, such gratuity and pension, and may be prescribed by the Act of National Assembly. You understand? So this is a constitutional requirement. Ɲiŋ maŋ ke ɲiŋ ti ko komeŋ ko this act, or the bill just fall from the sky. Not at all. So, but when did the government of the Gambia, waati jumaa le, Honorable Minister of, sorry, sorry. Justice, when did the Honorable Minister, sorry, can I ask you? Let me land. Jara, it's important. Let me land. This is very, very important puru ɲiŋ ye fayi moolu. D'après, meŋ be jee wo le mu ɲiŋ ti ko, this bill, you understand, a maŋ ke komeŋ niŋ, this is not increasing the salary of the judges by a single ngulud in its present form. Let me make that clear puru moolu ye a moyi. I repeat, this bill is not making or judge le konko, a maŋ tara feŋ nafa kaŋ by a dime. So when they said improve, what are they suggesting? Improving the working condition and their remuneration. So, niŋ i ko, niŋ i ye wo fo wo lem improve, ka yuruwaa ndaa fee naŋ jee. Yuruwaa wo lem la faaroo ti, Suleiman, is it? No, no. Yes, wo lem yuruwaa, bari n ka meŋ fo i ye teŋ, constitutional requirement wo le ɲiŋ ti. I'm not suggesting ko, it is not a constitution. Can I ask you, when did the government and the Attorney General came to know that this is a constitutional requirement and a ɲanta ka ke jee? In fact, I will tell you ko, sorry, sorry, it is Adela, can I ask? Hold on, Jara. Let me make that. Ɲiŋ te feŋo bee ke noo la ɲoo la wo ɲaa. Ka a fo ko, you know, i naata doroŋ i tonko, wo le ye a tinna ko, you understand, ɲiŋ, it simply establishes the condition of service, the judiciary pension and entitlement, procedures, requesting pay reviews subjected to presidential approval. Hani a tara ɲiŋ taata depitee buŋo to, a maŋ mean ko, komeŋ ko depiteolu ye a fayi ɲiŋ ne, thereby, judgeolu, i la, nguludulu maŋ nafa. And they are the only people mennu ye a loŋ ko, you know, i maŋ ɲiŋ soto within that entity. So, but what I'm saying is, i ye a fo le ko, i ye a fo le in the draft constitution, ɲiŋ be nuŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to le, and most of the NPP NAMs at the time, sorry, NPP NAMs, wolu faŋo ye ɲiŋ yitandi le ko ɲiŋ maŋ ke tiliŋo ti, wo le faŋo a be daliiloolu kono meŋ ye a saabu faŋ i balanta wo draft ɲiŋ na, wo waatoo ɲiŋ na, because of ɲiŋ lafaari boolu miŋ ye a loŋ ko, wala ɲiŋ munafaŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be judgeolu ye jee, i ye a je ko it's exorbitant, feŋ ne miŋ ye a loŋ ko a siyaata baake le, anduŋ i maŋ ɲaŋ ka i munafaŋ a la at that point. So, a ka munta niŋ minister ye wo murundi naŋ koteke, i balanta a la koteke, he's bringing it back again repeatedly. Moolu be ɲininkaaroo ke la, what's the government interest in this? Muŋ ne mu mansakundaa la interest faŋo in the first place? The government interest, remember, you know, this is a constitutional requirement. The legislation is long overdue, and judiciary is the only branch of the government without meŋ maŋ regulation siifaa soto. So, but how can you be since 1997? So, but we have seen, sorry, can I come? We have seen. Let me come on. Yeah, let me come on. I'm not trying to say that, you know, ɲiŋ biloo beteyaata le, nte ka meŋ fo, Mama Kandeh jole meŋ be moo filindi kaŋ. Understand, you know, n ka wo le fo moolu ye, komeŋ a maŋ a la homework o ke, he doesn't know the constitution after spending 10 years in parliament. A ka meŋ fo, nte ka wo le bayi, ka a fo ko President Barrow le fekile ka judgeolu la fonko, doolu be a fo la ko security, wo le ɲanta, nte ka meŋ yitandi moolu la, wo le mu ɲiŋ ti ko, wo kumoo maŋ soto, meŋ sotota wo le mu ɲiŋ ti ko, this is a constitutional requirement, anduŋ hani a tara ɲiŋ taata parliament, a maŋ taa dime laa la judgeolu la fonko kaŋ. I want to make that clear to the Gambian people. But so that moolu ye a understand. But I'm not talking to you, I'm not talking about ka a fo ko fo ɲiŋ luwaa ɲanta ka, itolu meŋ be moolu filindi kaŋ, ka manoo miniŋ ɲiŋ na ka dimbaa ke, essence wo niŋ fenkoo jata sinoo ka feŋ, nte wo le, that's what I'm trying to establish to the Gambian people. Bari niŋ i ye a juubee mennu be diyaamu kaŋ, i maŋ a fo ko constitutional requirement walla luwaa lem walla luwaa nte. I ka meŋ fo ko the timing, niŋ i ye a juubee bankoo la taa kuwolu be laariŋ ɲaameŋ, citizenolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ, i la baluwo be ɲaameŋ, dookuu bundaa koteŋolu, teacherlu niŋ polisoolu niŋ soojaroolu, i la joo be ɲaameŋ. Muŋ ne ye a tinna mansakundaa maŋ wolu consider? Why this bill so important? No, i ka wo mennu fo teŋ, wolu, n ko, n ka meŋ fo jee, n ko, this legislation is, the judiciary is the only branch government kono. Without such legislation, all other department, wolu ye ɲiŋ soto le. So, muŋ na judiciary be left behind? This is what I'm telling you. I'm not trying to defend the bill here. Mama Kandeh ɲolu be moolu filindi kaŋ meŋ na, n ka wo le fo, ɲiŋ siifaa at all the other department, wolu ye ɲiŋ soto apart from the judiciary. But nobody is suggesting that the judiciary, sorry. That's what I'm telling you. So, moo maŋ tara ka a fo judiciary shouldn't have a pension scheme, actually. They should have a pension scheme. But i ka meŋ bee request in that, i la moolu ɲanta ka muŋ na feŋolu meŋ bee soto, a well-furnished house and all that, i ka meŋ bee ɲininkaa, you look at the standard of the Gambia. I ye a miira niŋ itelu ye wo bee kaniŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, ordinary Gambian, muŋ ne be tu la wo le bulu? This one, N ka wo le fo, Jarra, I'm not trying to say that, you know, coming below ɲiŋ na. But in fact, would you not even be honest to advise your minister? Sorry, sorry. Let me land, Jarra, let me land. Moolu fanaŋ ɲanta meŋ understand, wo le mu ɲiŋ ti ko, judgeolu ka retire at the age of 75 years. Sanji 75 waatoo le judgeolu ka retire. And then fanaŋ, judgeolu fanaŋ, i ye understand, pour ka ɲiŋ soto ka to qualify pour whatever remuneration i be meŋ soto la, you have to spend 10 years in the bench. That means sanji 10 i ɲanta tara la judgeyaa. Anduŋ judgeo ka retire le sanji 75, wo mu siimaa le ti. But niŋ i ye a These are very important. Niŋ i ye a juubee already, niŋ i ye judgeo la joo juubee already, aniŋ moo koteŋolu meŋ ye a loŋ ko i be civil sector, a kene baa le be wolu teema. What is stopping government to bring this across the board? Wo le ye a tinna this government, yeah, a namaana soto Gambia la taarikoo kono, President Barrow, a ye salary increase ke civil servant le, moo namaana wo ke bankoo kaŋ jaŋ. Wo record o be ntolu le bulu, Jarra. So no one can talk to us about salary increase. But the government proposed. Whether you like it or not, you know, record o be ntolu le bulu, Jarra. But how about, you know, a mansakundaa ye proposal o ke le, ko i be allowance o lafaa la mansakundaa la dookuulaalu ye. After a ka munta i naata yelema koteke ko hani, we are not even saying ko a ka munta i maŋ lafaaroo ke. What we saying is, mansakundaa ye bankudiŋolu laahidi meŋ na wo lem, i be salary scale review, i be wo le ke la bankoo ɲiŋ kaŋ. Niŋ i finta naŋ i bi naa joolu lafaa la, komi a ɲanta ke la ɲaameŋ. N maŋ wo je foloo, then they are coming up with this one. In fact, amendment meŋ keta ɲiŋ kandoo bala meŋ be, yes? Jarra, Jarra. Ntolu record-olu be ntolu bulu, ka moolu la welfare ɲiŋ bankoo kaŋ. I ye a moyi? Jarra, ntolu le mu moo foloo ti noo pour ka proposal ke jaŋ. Jarra, ntolu maŋ daa walaŋ ka alikaali be bankoo kaŋ ke bee joo le. Meŋ je wo le mu ɲiŋ ti ko, ŋa taŋo maŋ le kana bankudiŋolu kaŋ, because alikaaloo fanaŋ responsibility at the village level. Jarra, n maŋ daa walaŋ, if you look at President's speech, I'm very surprised, i maŋ ɲininkaa wo la, i maŋ ɲininkaa la safety net system o meŋ mansakundaa be a provide kaŋ of about 30 million US dollars. Muŋ na i maŋ ɲininkaa wo la, Jarra? Please, follow. Wo le mu ɲiŋ ti ko, ka a je ko, the benefit system. Wo le mu ɲiŋ ti ko, moolu meŋ ye a loŋ ko i buloo maŋ koo bee ɲiŋ bankoo kaŋ. Mansakundaa paree ka safety net o yele, kodoo be naariŋ jee meŋ ye a loŋ ko mbikaro maariɲolu be a koyi la, pour i baluuɲaa sooneyaa. I be muŋ ne fo la ɲiŋ suggestion to ko i la mansakundaa, i ka meŋ fo teŋ, wo record be atelu le bulu, ko atelu le faŋo ɲiŋ kuwo bee saabu. Bari bankudiŋolu taata referendum, constitutional reform keta jaŋ ne, walla i taata pour ka bankoo mara kitaaboo naafee, drapeau ɲiŋ i ye a bee dadaa, fo ka paree doroŋ ka taa futa parliament, janniŋ a be futa la jee faŋ, i ko i la mansakundaa faŋo la jeopardize, janniŋ i la députélu be balaŋ na. Niŋ a tara a ye ko keta nuŋ, to nuŋ a si ke noo faŋ te futa la ɲiŋ tunkuŋo to. Jarra, Jarra, n be kuma kiliŋ ne, constitution mu kayiti kenseŋo le ti. Constitution buka domo ntolu la ɲiŋ bankoo kaŋ, aadoo le be ntolu la jaŋ, ntolu diinoo le be ntolu la jaŋ. Constitution te naa je meŋ be aadoo niŋ diinoo tiɲaa la, ntolu ye tara siyo, ntolu te wo ke la. Wo le mu, Jarra, let me tell you that. Wo le mu constitution jumaa ti? Let me come, Jarra, let me come, tubaaboolu ye aadoo be jee, i la constitution, ntolu fanaŋ aadoo be jaŋ ne, ntolu constitution niŋ aadoo maŋ taa ntolu meloo la, m be a fo la n te a ke la. You understand? Constitution meŋ be bankoo la, a progressive constitution, n lafita wo le la and stuff like that. That's all. But President Barrow ye commitment o ɲiŋ fo la parliament, a la commitment o yitandi le ko, draft constitution, you know, ka reintroduce and stuff. Jarra, ntolu la detractors, they have nothing to say. You understand? So what I think, You mean the opposition have nothing to say against? I be a fo la ko dictator le mu ti, fonko le mu ti, hani ntolu moo time also. So you suggesting the opposition have nothing to say against the government in light of all what's happening? No, no, i be muŋ ne fo la, because feŋ te daa, because itolu ye kaŋo keŋ fo, like UDP la five point agenda, ntolu ye wo ke 14 wo le kono, and the project wo muruta la, a maŋ feŋ siŋ. So obviously, so, Jarra, ntolu, we are going at a very full pace. So, these innuendos and stuff like that, wo nte, i ye a je n finta naŋ ɲiŋ na doroŋ, Mama Kandeh lafita moolu le sonda moo jakasi la doroŋ and stuff like that. Nte lafita meŋ yitandi la moolu la, ɲiŋ ne be keeriŋ so that moolu ye a loŋ. Because niŋ i ko moolu ye ko, joojoo kana salary increase, kana konkoŋ soto, other sector maŋ tara jee, wo maŋ ke tooɲaa ti. And ate kaŋo, probably a maŋ a loŋ. Bari wo le ye a tinna m be moolu encourage, wo le mu ɲiŋ ti ko, ali ka, niŋ m be bankoo dii la meŋ na, it's very important, moolu ka la constitution o read. Ite tara noo député moo ti sanji 30, ite maŋ ɲinnu bee loŋ. Suleiman Kamara, m be diyaamu kaŋ wo le miŋ ye a loŋ ko wo le mu Media Secretary and Communication Officer ti National People's Party, miŋ ye a loŋ ko ate le fanaŋ mu Honorary Cyber Security Advisor to President. Wo le be diyaamu kaŋ wo ɲaama. Kamanda, waatoo meŋ tuta a maŋ siyaa, bari All Badibu, miŋ ye a loŋ ko association, wo le ye a kuwo bayi baake la Njaba Kunda keebaa miŋ ye a loŋ ko wo le mu Pa Masanneh Cham ti. A mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ko poliisoolu le ye a muta, waatindiŋ koomanto domandiŋ ke, wo naata naŋ tumoo meŋ na a diyaamuta nuŋ King FM ye, wo be dendiŋ meŋ ne wo le mu yirikuwo miŋ ye a loŋ ko wo le be wuloo ɲiŋ kono. Amadou Jadama wo le ye a safee, wo ye a saabu faŋ i ko i ye a muta le, bari wo ɲaama All Badibu, i be yaamaroo ke kaŋ de ko keeɲaa siifaa miŋ ye a loŋ ko wo le be North Bank Region meŋ mu Kerewan tundoo kaŋ de, yiri boyoo niŋ kuu koteŋolu miŋ ye, wala yiri boyoo la karoo la, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ye suula baake ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Ɲiŋ ɲaama i be bundaalu kumandi kaŋ, meŋ joko National Environmental Agency, aniŋ fanaŋ Department of Forestry, Gambia Police Force, ka a je ko i ye luwaa la siloolu taa baŋ, i ye moolu arrêté, mennu ye a loŋ ko wolu le ka yiri boyoo ke, ka a je ko dandaŋolu kana tiɲaa Badibu tundu naanoolu to ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Tiɲaari wo tiɲaari kana ke i la wuloolu kono ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Yiroolu mennu be jee, i ye tara maaboo niŋ tankoo kono. Yoo, m baadiŋolu, m be ali bee tentu la ka ali jayi, ŋa moyi le muŋ keta kibaaroo, muŋ fota kibaaroolu kono, Lamin Saɲaŋ fanaŋ aniŋ Ibrahima Jara, m be i bee kiliŋ kiliŋ tentu la ka i jayi. Looɲaa ka kibaaroo dii bankoo diŋolu la, luŋ wo luŋ, wikoo ɲiŋ kono. Aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko wolu le fanaŋ ka i lamoyi bankoo kibaaroolu la, anduŋ a ka i interest bankoo ka taama ɲaamiŋ na, i be Gambia fo Gambia banta baŋ, m be ali bee kiliŋ kiliŋ tentu la ka ali jayi, ali niŋ ali baadiŋ Malen Pa Manneh, ala.